Folketingimut qinersiinnaqaagut, maannakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunngorluinnarpoq, qinersiviillu matupput. Kikkut Folketingimut qinigaasut paasinissaata tungaanut toqqaannartumik aallakaatitserujussaagut. Sapaatip akunneri sisamat missaani qaangiupput ministeriunerup Mette Frederiksenip Folketingimut qinersisoqassasoq suaarutigimmaggu. Unnuk manna Folketingi nunarpullu silarsuaralugu qinersinerup inerneri malinnaavigissavagut nipilersortoqarluta ilanngutassianik takusaqartarluta maanilu isersimaqatigalugit peqatigalugit malinnaaqatigissavagut, isiginnaarluarisi. Kikkut pulaartorinerlugit maani ilisaritsissavagut Folketingimi ilaasortaasimasut Lars Emil Johansen, Sara Olsvig kiisalu inuiaqatigiilerinermi bachelori Jens Seeraq Poulsen, tamassi tamassa. Ullumikkut ulloq qanorippa? Pissanganarpoq assut. Massakkut Danmarkimi aamma naligiittorujuugami. Jens Seeraq, illimmi qanorippa? Assut, ullumikkut aamma Danmarkimi kisitsisit takutilaattaarneri malinnaaffigalugit pissanganartorujussuuvoq. Lars Emil, illimmi ulloq qanorippa ilinnut? Tassa politikeritoqaalluni qinersineq nuannertuaannarpoq. Immaqa soorlu meeqqat juulliararsiortut. Taava tungajak. Nuannaartaqaaq assorsuaq demokrati atorneqartoq taamatut ersarikkaangat inuit partiit qineqqusaartut assigiinngitsut sanileriaallutik ilassiortut qinersiviup eqqaani. Nuanneqaaq. Pissanganaq, uterfigeqqissavagut pulaartugut. Ingerlaqqinnginnitsinni erseqqissaatigissavarput oqaatsit atorneqartut uani kanalimi aallakaatinneqassammata nutserneqarneralu KNR2-kkut malinnaavigineqarsinnaallutik. Og inden vi kommer videre, skal jeg gøre opmærksom på, at de talte sprog kommer til at blive sendt her på KNR1. Det er direkte oversættelse på KNR2. Maanna Qaqortumut qinersivimmut toqqaannartumik attaveqassaagut, suleqaterput Nina Vivi qinersivimmiippoq Qaqortumi. Nina Vivi, tassa arfineq-pingasunngoqqammerpoq, Qaqortumi qinersivik massakkut Qaqortumi qinersivimmi susoqarpa? Tassa massakkut matu parnaaqammerpaat, qinersisut kingulliit iseqqammerput, massakkullu kisitsinissaminnik piareersaleruttorlutik. Massakkut nikorfaqatigivara qinersititsivimmi aqutsisoq Emily Møller. Ulloq manna qanoq ingerlava? Tassa matu ullaaq ammarmat qinersisut siulliit piareersimallutik iserput. Taava qinerseriarluta ullup ingerlanerani iniverutillattaallunilu pivoq, inineqqillattaalluni. Ukua pauserfiit immaqa suliffimmininngaanniit taavalu ulloqeqqarnerisa nalaani ineqarnerpaapput. Matunera taavalu sisammissaani. Ukioq manna qinersisut amerlaneruppat imaluunniit qanoq isikkoqarpa? Ukioq manna 2019-imiit sanilliullugu 4,75 procentpointimik ikileriarsimapput. Tassa ukioq manna qinersisussat 47,91 procentpoint qinersiartorsimapput. Aa, ukioq kingulleq taava qassit procentiulluni? 2019-imi 52,66 pointiuvoq. Aa. Tassa massakkut matuvoq, kisitsisullu aallartipput. Unnuk sinneq qanoq sulissavisi? Tassa massakkut ukua kuerarpaat tassami qinersiviit. Taava kuerariarlugit partiikkaarlugit immikkoortiteqqaassavaat. Immikkoortiteriarlugit taava atii aamma sorterertissaassallugit. Taava tassa taamatut ingerlarujussuupput kisitsinerit unnummut. Qassit missaanni naammassissamaarpisi? Oqaatigiuminaatsorujussuuvoq, naluarput. Kisianni nalinginnaasumik Folketingimi qinersigaangama naammassiarnerusarput. Kinguaattoorniarusi qanoq iliussamaarpisi? Pisussat takutikkumaarpaat, massakkut akiuminaakkallarput taanna. Aa. Ja. Qujanarujussuaq maani nikorfaqatigisinnaagamma, sulilluarisilu. Qujanaq, qujanaq ilissilu. Tassa taava maani qinersitsivimmi kisitsisillutik aajuku immikkoortiterillutik aallartipput. Taava unnummut qanoq pisoqassanersoq pissanganassooq. Maanngaanniit qujanaq. Yes, unnuup ingerlanerani Nina Vivi uterfigeqqikkumaarparput, taavalu unnuk manna maaniiffigisagut aamma pissangalluta tikiinnaqarput. Suu, taamaattumik ilissi unnuk manna suna pissanganarnerpaasoraassiuk? Tassa massakkoqqissaaq TV 2-mi eqqoriaanerit kisitsisit pigineqartut tunngavigalugit naliliinerit takutippaat Danmarkimi uku taaseqatigiittartut aappaluttut rød blokimi taaneqartartut 87-inik qinerneqarsinnaarpasittut. Taamaassappat, ilumuussappat, taava taakku Savalimmiormioq socialdemokratiusoq, nunatsinniik socialdemokratiusoq, nunatsinniillu aappaa aalajangiisunngortarsinnaapput. Kisianni DR-imi 86-iugamik Danmarkimi taakku taaseqatigiittartut aappaluttut. Uani isiginnaarutikku maannakkut takusinnaavarput Danmarks Radiop DR-ip nittartagaani tassa aatsaaqqiissaareqqaasatit. Taamatut kisitsisit itsillugit susoqarsinnaava massakkut? Tassa 86-iussagunik taava taakkua aappaluttunik taaseqataasartut, nunatsinneersut marluk Savalimmiormiorlu ataaseq naammassanngillat. Taava tassa statsministeringussaguni Mette Frederiksenip uku Moderatit Lars Løkkekkut suleqatiginiartariaqassavai, tassa taanna eqqartorneqaqattaarpoq. Kisianni aamma tungujortut, ukua taaseqatigiittartut tungujortut, 73-iorpasipput massakkut, taannalu kisitsisit sivisuumik tassaniinnikuulluni. Taavalu Moderaterne, ila aamma taakku tungujortukkunneersuugamik. Ilanngukkaanni 89-inngorlutik, taanna nalunanngereerluni Savalimmiormiut ataaseq taakkunaniilluni, Venstrekkunni taasisartuulluni. Taava 90-iussapput. Taamaammat piumagunik taakkua aamma ila amerlanerussuteqartitsisinnaapput uku kisitsisit ilumuussappata. Lars Emil, tassa nunatsinniillu suli paasinatigu, aappaluttukkunniissanersoq imaluunniit tungujortukkunniissanersoq, maanngaanniit sinniisussagut. Kisitsisit tamaatsillugit illit qanoq eqqarsaateqarpit massakkut? Tassa soorunami nunatsinni Savalimmiuninngaanniit illalaasortat assorsuaq annertuumik pingaarutilimmillu inisseriaannaapput. Neriuppunga piareersimaffigigaat partiit qineqqusaartitsisut nunatsinni taavalu Savalimmiunut qinigaatitsisut annertoorujussuarmik qaqutigoorsuaq pisartut taanna. Isumaqarpunga kingullermik taamatut pisoqartoq annerpaamik 1971-imi Moses Olsen qinigaammat. Taamanikkut saamerliit alerpalliit taakku aamma taamaapput. Alutornartorujussuarmik taama inisseriataarpugut Jens Otto Krag tamakkua ima pillugu aqqussisut Moses Olsen qinigaaneranut. Moses oqarsimagami taamanikkut diskumi ilaalluni avannamukarluni. Oqaloqatigineqarsinnaavunga soorunami. Taava aperisimavunga sumi oqaloqatigineq pissappat Nuummi. Taanna taamanikkut tupinnartorujussuuvoq. Ila statsministeri qanoq aamma Nuummukassuugami oqaluttoqarpalla. Ullumikkut naluara taamaattoqarumaarnersoq kisianni nunatsinni taakkua ilaasortat annertuumik Savalimmiormiut suleqatigissagunikku pingaartumik. Annertoorujussuarmik sunniuteqartumik inisseriaannaapput. Aamma tupinnaqutaat Danmarks Radiolu TV2 assigiinnginnamik. TV2-mi siulliupput. Tassa naammakkaluarput kalaallit Savalimmiormiut ilanngullugit 90-inngorsinnaagaluarput TV2 najoqqutarigaanni maannakkut Gyllen Filmi naatsorsuineq. 87-eqaamik TV2 Danmarks Radiomili kingulliutitaalaarlutik. Jens Erik, illimmi uku kisitsisit takusatit qanoq eqqarsaatersuutigaagit? Tassa taamaloqqissaavoq aamma eqqarsarpunga, isumaqatiginninniarnerit tassa taakkua pingaaruteqartorujussuusussaapput, taavalu Mettep statsministeringussaguni qanoq tunniussaqarsinnaanersoq aamma isumaqatiginninniaqatigissaminut. Ila taama inissisimatillugit ataatsimik nikissimappata ila TV2 kisitsisaatai taamaasimappata ila inernissaat taamaasimappat. Nunatsinnilu taakkua apeqqutaallu qanoq inissinnersut, Savalimmiormiullu taanna ilagalugu. Taava tassa pinngitsoornani Mette nunatsinnut Savalimmiunullu saaffiginnittariaqassaaq qinersisunut. Ila qinerneqartunut. Taamaattumik taannartaa pissanganartorujorujussuuvoq. Kisianni soorunami aamma Mettep isumaqatiginninniallaqqissusinni apeqqutaatillugu imaassinnaavoq. Taanna ilimanarujussuanngikkaluarpoq kisianni politikkimi sunaluunniit pisarsinnaagami. Aamma imaassinnaavoq arlaatigut isumaqatiginninniartoq immaqa parti arlaat mikinerluunniit tungujortukkunninngaanniit. Arlaannik tunniussaqarsinnaasoq. Sara, illit taamanikkut qanoq iliussagaluarpit? Tassa taamanikkut taamatoqqissaaq inissinnikuuvugut 2011-imi. 2011-imi aappaluttukkut tassa taaseqatigiittartut saamerliit, rød blokit. 89-inik qinerneqarput. Taava tassa taamanikkut tassa Siumukkut Socialdemokratinik isumaqatigiissuteqareerlutik nummer 90-inngorput. Uangalu nummer 91-iullunga. Taava tassa ima isikkoqaleraluarpoq isumaqatiginninniarnissanni imatorujussuaq periarfissaqarnanga. Kisianni taaseqatigiittartut iluanni, tassa nunatsinni aamma Inatsisartuni taaseqatigiittartuliortoqartarpoq, taamaammat maani aamma ilisarisimavarput taanna. Taaseqatigiittartut taakku aappaluttukkormiut iluanni naligiingajattoqarami aamma partiinik allanik. Tassa taamani Radikale Venstrekkut SF-ilu ataasiinnarmik nikingagamik, SF-i ataatsimik ikinnerulaarlutik. Taamaammallu taaseqatigiittarnissamut isumaqatigiissusiorfiginerisigut, piumasakka pisinnaanngorpakka SF-ikkut ataatsimik ilanermikkut, ataatsimiititaliani tamani inissamik ataatsimik pissarsigamik. Inissarisatik tamaviisa ataatsimik ilallugit pissarsigamik. Taamaammallu ataatsimiititaliat inissititernerni ilaasortaaffigisassannik tigooraangaatsiarpunga, immaqa oqartoqarsinnaavoq amerlavallaalaartunik. Kisianni tassa taanna iluaqutiginikuuara, kisianni soqutiginarnerpaartortaa unaavoq 2011-mi aamma nunatsinniit nummer 90-iutitsigaluarpugut. Kisianni pituttoreernikuuat isumaga malillugu atorluanngitsoorparput. Taava massakkut taamatut inissisimanerat nunatsinnut pissanganartorujussuussaaq. Pissanganarpoq aamma, neriuutiginiartigu uanga kaammattuutigissagaluarpara, nunatsinni ilaasortanngortussat taakku marluk kikkuugaluarunilluunniit, unnugu ingammik Danmarkimi inernissaa paasineqarpat, sumik allamik iliuuseqannginnermik oqaloqatigeeqqaarlik. Ingammik nummer 90-inngortitsisoqassaguni. Kisianni massakkut imatut isikkoqartillugu ilaa Socialdemokratit marluk ataaseq nunatsinniit ataaseq Savalimmiuniit isissappata taanna naatsorsuutigineqareersinnaassapput. Pingajualli taanna taava tassa aalajangiisuusunnarsinnaavoq. Lars Emil, uunga qinersinissap tungaanut Facebookimi ilinnut malinnaasut takusinnaasarpaat qinigassanngortikkaluaruit Folketingimut imaassagaluarputit. Taava massakkut ukua inernerit DR TV 2-llu suliai. Taamaakkallartitsivit qanoq iliussagaluarpit? Tassa uanga qulequtinaviit, uanga politikerunera tamaat imaanngilanga imatut akilerussinga imatut isumaqassuunga. Isumaga aalajangersimasuuvoq. Kisianni suleqatigissagussi, suleqatigiinnissamut piumasat taakku saqqummiunneqarsinnaapput. Kinaassuseq ila pituttoreernermut oqaaseq taanna aamma taava aatsaannguaq atugaara isumaqatiginngilaq pituttornerunngilaq ilaasortaaneq. Aamma Savalimmiormiut Socialdemokratit naatsorsuutigaara isumaqatiginninniassasut Socialdemokratiugaluarlutik. Aamma nunatsinni aamma Siumukkut Socialdemokratiugaluarlutik aamma naatsorsuutigaara isumaqatiginninniassasut tamarmik nunatsinnersut taakkua aappaluttuussappata marluk nunatsinnersut ila suleqatigiissinnaassappata taakku pingasut Savalimmiormiut marluk, kalaallit marluk. Ataatsimoorlutik uanga nammineq isumaqaraluarpunga Nordatlantisk Gruppe pilerseqqittariaqartut allaat. Ataatsimoorlutik piumasaqaruni naalakkersuisunngortussanut annertoorujussuarmik angusaqarsinnaapput. Kisianni soorunami apeqqutaavoq suleqatigiikkusuttoqarnersoq. Jens Erik, illimmi tassa ukua akerleriipput, illit qanoq inissisimavit? Tassami ila taakkua isumaqatiginninniarnerit taakkua aallarniutaajuaannartarput, piumasaqaatitallit ila taamanna naalakkersuisunngortitsissagaanni. Taamaattumik qaqugukkulluunniit aamma isumaqatiginninniarnermi piumasaqaatit ilai aalajangersimanerusarput ilaalu niuerutaasinnaasarlutik. Taamaattumik apeqqutaavoq kikkut qanorlu annertutigisumik niuerusuppat immaqaluunniit qanoq isumaqatiginninniarnermi piumasaqaatitik qanoq sakkortusimasumik attatissavaat ilaa. Soorunami partiit tamarmik toqqammavimmik naleqartitartut aallaavigalugu aamma qineqqusaartarput. Taakkuupput aamma peqqutaallutik qineqqusaarnerit aalajangersimakannersunik toqqammavilerlutik ingerlanneqartartut. Taamaattumik qinersigaangatta sapinngisamik immaqaluunniit qinersigaangatta malinnaasimasarpugut nalunerlu ajorlugu qineraangatsigu suna toqqammavigalugu qinersinerluta. Yes. Taava massakkut pissanganartumut Danmarkimut attaveqassaagut. Danmarkimi aamma kisitsinerit naammassingaalerput. Suleqaterpullu Helle Nørlund Sørensen attavigissaarput. Uloqaterput. Helle, du er på Christiansborg. Hvordan ser resultatet ud for valget i Danmark? Ja, det er den valggyser, som der var lagt op til. Lige nu, og nu kigger jeg over på TV2, som sidder lidt hernede bagved, som har de nyeste målinger. Der står rød blok med Mette Frederiksen i spidsen til at få 87 mandater. Det betyder, at hvis Grønland vælger to røde mandater, og der er et rødt, det ved vi allerede fra Færøerne, jamen så har rød blok det mindst mulige flertal, de kan få, altså 90 mandater, som det kræver at komme i Folketinget, eller få et flertal i Folketinget med. Men intet er afgjort, fordi så længe de grønlandske mandater ikke er talt op, ja, så ved vi ikke, hvad der kommer til at ske. Og det er heller ikke sikkert, at rød blok vil bero sig på det. Det er muligt, at man vil afsøge et større flertal, for eksempel sammen med Venstre eller Lars Løkkes nye parti, Moderaterne. Hvem er valgets tabere og vindere? Ja, det kan vi jo så reelt ikke sige nu, fordi der først skal til at indgå nogle forhandlinger, netop fordi der ikke er en blok, der har det klare flertal. Men man kan sige så meget, at Socialdemokratiet er stadigvæk det største parti, langt det største parti i Folketinget. Så de må jo som i sig selv stå som tid, eller som valgets vindere, sammen med Moderaterne, som er kommet talstærkt ind, altså Lars Løkkes nye parti, hvad der ligner foreløbig 17 mandater. På tabersiden, hvis man kan sige så meget, jamen så er det blå blok. Konservative er gået lidt tilbage. Venstre er gået markant tilbage. Radikale Venstre, som egentlig tilhører rød blok, er også gået tilbage. Og så er Inger Støjbergs nye parti braget ind, Danmarksdemokraterne. Men så der er nogle enkeltstående partier, som man må sige også er vindere, om end de måske ikke er i regering. Det må Jeg kan godt se, at der er rigtig mange mennesker på Christiansborg. Hvordan er stemningen derovre? Ja, som du siger, der er rigtig, rigtig mange mennesker, og lige nu er stemningen meget intens. Det, der foregår bag mig, er, at man venter på, at Venstres formand, Lars Løkke Rasmussen, eller, undskyld, Jakob Ellemann-Jensen, ja, det går hurtigt i politik. Jakob Ellemann-Jensen forventes at træde ind ad døren her på Christiansborg meget snart, og skal så op ad trappen her bag mig og holde en tale til sit parti. Og når han har gjort det, så venter man, at Mette Frederiksen kommer ind og holder sin tale. De har en partifest på stueetagen lige her under, hvor jeg står. Og det kommer til at ske inden for den næste time. Og alle venter selvfølgelig spændt på, hvad de to kommer til at sige. Og ikke mindst, om Venstre vil sige, vi er klar til at gå i regering med Socialdemokratiet, som er en mulighed, sådan som mandaterne ser ud til at fordele sig. I hvor høj grad kommer de grønlandske kandidater til at kunne ændre på valgets resultat i Danmark? Ja, det er jo så det helt, helt store spørgsmål. Hvis man laver ren matematik på det her, så må man sige, at 87 mandater, som rød blok har nu, plus tre forventelige røde fra Nordatlanten, ja, så har rød blok et flertal, og så kommer de grønlandske og det ene færøske mandat i den grad til at skulle have noget at sige, fordi så er Mette Frederiksen meget, meget, meget afhængig af dem. Men der er også mange, der siger, at Mette Frederiksen kommer ikke til at lave en regering med så snævert et flertal, som det vil være, kun at have de grønlandske og de færøske mandat med sig, altså med 90 mandater. Hun vil formentlig søge et større flertal for at være sikker på, at der ikke er en enkelt afhopper i et af partierne, hun dermed så mister regeringsmagten. Men det må tiden vise. Jeg tror, der er nogle meget, meget spændende forhandlinger forud for næste kommende dage. Nu har vælgerne stemt. Hvad skal de næste dage til at gå med for politikerne? Ja, først og fremmest så skal de ind og have et glas vin eller en øl, de som ikke har det, og så møde deres partimedlemmer og venner og familie, som er samlet her. Og så starter der jo benhårde forhandlinger, formentlig allerede fra i morgen af. Altså, dansk politik har været frosset ned i 4 uger, mens der har været valgkamp, og reelt også før det, fordi alle vidste, at det her valg ville komme. Så det haster med at få lavet regeringsforhandlinger, for at det politiske arbejde kommer i gang igen. Men hvornår vi har en ny regering i Danmark, det er meget, meget svært at sige. Tusind tak, Helle Nørlund Sørensen, og rigtig god aften. Ja, tassa maanna Hellip oqariartuutaa eqqarsaatigalugu ilisarnartoqarpa Lars Emil immaqa siullermilli. Una tassami qinersinerup kingornatigut taanna pissanganartuaannavippoq kikkut naalakkersuisuulioraqatigiissinnaapput. Ila siornatigut ajornannginnerusaraluarpoq Danmarkimi pingaartumik ila aappaluttut tungujortut. Maannakkut qalipaatit pingatsernikuugamik aappaluartumik imaluunniit pinkiusannguamik. Tunguusaq, aap. Tikiisaq, tunguusaq. Lilla. Lars Løkke, taanna apeqqutaasorujussuanngorpoq ila. Soorlu taakkua aappaluttut tungujortullu isigigaanni ila aappaluttut 86-iunngunik 87. TV 2 najoqqutaraluni 87-iupput. Taavalu uku aappaa 72. 73. Ja, 72. Ila, takuneqarsinnaavoq taava kikkut ajugaanersut. Kisianni amerlanerusutaasinnaannginnami arlaannaalluunniit. Apeqquterujussuanngorpoq Lars Løkke. Venstrep siulittaasukua. Tungujortunik siuttuunikoq ukiorpassuarni. Ilumut tungujortut ilaginagit naalakkersuiliortoqarsinnaanersoq. Taanna uanga qularaara. Pissutigalugu ila qanorluunniit isummanik allanngortissimatigigaluarunigit kinaassuserpiaq qamani tungujortuuvoq. Taanna aamma inuttaat misoqatigisinnaanavianngilaq kisianni. Lars Løkke oqariartuutaa najoqqutaraluni paasisinnaasakka eqqorsimappata. Lars Løkke ajorisaa ukuupput talerpillorujussuit. Tassa politikeritoqaq taamaattarsimapput. Tassa ila Dansk Folkepartilu, taakkulu Nye Borgerlige, taakkua ilaanissaa naaggaarlugit. Taakku ilaanngippata aamma amigartuussapput ila, Lars Løkke 16-iugamik, taavalu ukua 74-iugunik aatsaat ila 90-inngorsinnaagamik. Ja. Pissanganartorujussuusoq, ila tamatuma pissanganartuaannarpoq, isumaqatiginninniarnerit qanoq iluatsitsigissanersut. Ja. Lars Løkke aamma oqaluttaqattaarnera najoqqutaralugu ilimagivallaanngilara aappaluttunut ililiunniassasoq. Aamma piumasarissavaa Venstre Socialistit ilaassanngitsut. Imaluunniit angaasorujussuuvutit, suu. Sara. Imaluunniit Lars Løkke piumasarissavaa nammineq statsministeriussalluni. Ila taanna aamma eqqartorneqallattaavoq. Uanga aamma upperiuminaatsilaarpara ilumut nammineq statsministeriorusussimanngikkuni. Ila inuttut ilisarisimalaarlugu taamaattuugami. Ja, taamaattuinnarpoq. Suu. Taamaammat Lars Løkke chancerujussuartutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq strategerujussuarlunilu ila eqqarsaatigeqqeqqissaarsimavaa una qanoq inisseratarsinnaanersoq. Taamatulli eqqarsaateqarsimanera ilumut ukua 87-iussappata qatagissooq. Ila pingasut Atlantikup avannaaneersut aappaluttuusarmata, taannalu allanngussanngippata taava 90-eqalissagamik. Taannalu eqqarsaatigalugu Lars Emil oqaatigisaatut, imaat Atlantikup avannaamiut kattunnissaat, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa taannaana 2011-mi pinngitsoortoq. Kattussimagaluarutta, taava ila aalajangiisuusimassagaluaratta, qanoq, sakkortunerusumik. Savalimmiormiut aamma taamani Socialdemokraatit qinigaavoq. Ila taamaammat, tamatta immikkut aallaqqaammut isumaqatiginninniarluta sunniisinnaanerput immaqa annikinnerulaartittoorsimavarput taamani. Massakkut periarfissaqarpoq kattulluni. Aamma 86-iinnaassagaluarpata, taaseqatigiittartut saamerliit. Imaattoq. Taaseqatigiinnermut isumaqatigiissutaagami ukua tekniskiusorujussuit, tassa kisitsisit procentinngorlugit agguataaqqeqqissaarlugit. Taamaammallu ataatsimiititaliani inissitsiterniarneri pilerpata. Soorunami, imaat, tassami mandaatit pingasut, qinikkat pingasut, naleqarnerussapput ataatsiminngaanniit. Taamaammat kaammattuutigeqqiinnassavarput immaqa Nordatlantisk Gruppiugaluarpat qanorluunniit ateqaraluarpat kisianni, qanoq, isumaqatigiissuteqareersinnaanissaq taanna periarfissaappat nukittunerujussuarminngaanniit maanngaanniit Christiansborgimukartoqassagaluarpoq. Savalimmiormiut aamma ilagalugit. Jens Erik, illit politikeriunikuunngilatit kisianni illit isinninngaanniit massakkut suna pissanganartutut isigiviuk? Tassami pissanganartorujussuuvoq ila, piffissami kingullermi aamma suli qinersisoqanngitsoq Lars Løkke oqaluppoq, siammasissumik naalakkersuisuliortitsisinnaaneq aamma taanna siulliulluniluunniit taanna eqqaanikuuaa. Kisianni ukua politikeritoqaq aamma oqarneratut Lars Løkke Siumut naatsorsuereerluni soorunami ingerlatsinini pivaa ila, qineqqusaarpoq. Aamma nalunngereerpaa kisitsisit qanoq isikkoqarpata, qanoq piumasaqarsinnaavunga, qanorlu malartaasertigisinnaavat immaqa qanoq oqitsigisumik piniarsinnaavakka taakkua inissat. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq kisitsisit taama isikkoqartillugit, nunatsinneersut, Atlantic Avannaamiullu taakkua ila isumaqatigiinnissaat. Qanoq ila nukittorujussuusussaagamik, ukua TV2-mi kisitsisit malillugit Meetikkut aappaluttoq taakkua 87-iusimappata. Taava Lars Løkke avaqqullugu aamma naalakkersuisunngortitsisinnaagamik. Ila. Taamaappoq kisianni. Pissanganartugut massakkut. Suu, kisianni tassa taamaasimanngippat, aamma soorunami isumaqatiginninniarnerit suli artornarnerulaassapput. Tassa maani issianitsinni kissassimaareerpugut. Suu. Aatsaat unnuk uukkalaarpoq. Suu. Maanilu unnuk manna piffissaq uunga atugarput. Kisitsisit Kitsissuarsunninngaanniit Akunnaamiillu takkuttoqareerpoq. Taakkua takulaassavagut. Tassa uani skærmimi imaluunniit isiginnaarutikkut takusinnaavarput Kitsissuarsunni Naleraq 52 procentimik taagunneqarsimasoq, Atassut 19 procentimik, Demokraatit 14 procentimik, Siumut 10 procentimik, Inuit Ataqatigiillu 5 procentimik, uanilu attaviitsoq 0 procentimik taaneqarsimanngitsoq. Kitsissuarsuit taava una, Sara, inernerit Kitsissuarsunneersut tupannarpaat? Aappinaamilu, aappinaamilu, kisianni tassa malunnarpoq soorunami Naleraq assut uani qinerneqarnerat annertusimavoq. Pissanganassagaluarpoq takussallugu kikkunnukua Naleqqaminngaanniit taama qinerneqartigisut. Immaqa nutaarsiassartaa unaaneruvoq, Qeqertarsuup Tunuani tamatuma nalaani Inuit Ataqatigiit aamma inissisimalluartaraluarput. Taamaammat pissanganaqutaavoq taannartaa. Akunnaaq takulaarumaarparput kisianni Kitsissuarsuit aamma assigiinngitsunik taasisarput. Taamaammat taannartaa. Aajuna Akunnaaq. Aap. Akunnaaq aajuna nuivoq tassa, Siumut 39 procentimik taagunneqarsimavoq, Inuit Ataqatigiit 27 procentimik, Naleraq 23 procentimik, Atassut 8 procentimik, Demokraatit 4 procentimik attaviitsorlu taaneqarsimanngitsoq. Lars Emil, Kitsissuarsunnut nappaaqqaalaarputit, Akunnaaq tikinnginnerani sunaana oqaatigerusukkanik? Naamik, isumaqartunga qularnanngitsumik taanna tendens, qanoq ingerlanerat ila, qanoq sumut nikeriartarnerat malunnaateqassooq Hans Enoksenip Naalakkersuisuni siulittaasuusimasup, aamma Siumumi siulittaasuusimasup, taavalu aamma Inatsisartuni siulittaasuusimasup, massakkut Naleqqami ittortaalluni ilaasortaasup aamma qineqqusaarnera. Aamma taanna immikkut maluginiassartaraami ila, siornatigut Folketingimi qineqqusaartarpugut qallunaatut oqaluttarnerput ilaatigut pissutigalugu. Kisianni massakkut Hans Enoksen qineqqusaarpoq qallunaatut oqalukkumanani kisianni kalaallisut oqalunniarluni. Aamma taanna alutornarluinnarami pissanganassaaq qinersivinik assigiinngitsunik qanoq qisuariarfigineqassanersoq. Aamma Kitsissuarsuit taavalu Akunnaaq. Akunnaaq taanna ilisarnarnerulaarpoq pisarnermik tungaanut inissisimapput partiit. Kisianni soorlu Kitsissuarsuit ittumik immaqa takkuttoqallattaajumaarpoq. Maanna aamma uani isiginnaarutikkut takusinnaasarput tassaavoq Innaarsuit Siumut 45 procentimik taagunneqarsimasoq, Atassut 14 procentimik, Naleraq aamma 14 procentimik taagunneqarsimasoq, Inuit Ataqatigiit 12 procent, Demokraatit 10 procent attaviitsoq taaneqarsimanngitsoq. Uani taamatut uani qineqqusaarnermi taamatut nunaqarfinni sunniussinnaanera Sara qanoq illeqqarsaatersuutigiviuk? Qineqqusaarnermi uani malunnarpoq qineqqusaartut amerlanerulaarnikuupput ukiuni kingullerni Folketingimut sassartartuninngaanniit, aammalu sassarluaqattaartut aamma amerlanerulaarnikuullutik. Soorlu Atassutikkunninngaanniit Arnannguaq Jeremiassenip isumaqarpunga erseqqissorujussuarnik malunniutilinnillu oqaaseqaqattaartoq. Assut malunniuppoq Atassutikkunninngaanniit sassarmat. Unalu immaqa Innaarsunni aamma qinerneqarluarsimaneranut tamanna peqqutaaqataasinnaavoq. Taamaammat uanga pissangagisorujussuuara Atassutikkut qanoq inississanersut, aamma naatsorsuutigivara kisitsisit matumuuna immaqa siammasinnerulaassasut pisarnerminngaanniit. Malunnarpoq ukua nunaqarfiit pingasut takusagut Inuit Ataqatigiit kinguariarsimasut. Arlaatigut taanna peqquteqarsinnaasoraasiuk. Lars Emil? Tassa taanna oqallinnermi aamma naluara qanoq Folketingip qinersinermut tunngatiginersoq. Kisianni oqallinnermi taanna oqaluuserineqarpoq Aaja Chemnitz Larsenip Folketingip oqaluttuarfiani nunaqarfiit apeqqusersimammata taamatut nipilimmik oqaaseqarsimanera saqqummiunneqaqattaarami. Isumaqarpunga aamma taanna ulorianartuusoq oqaatsit ilaat ilanngunnagit ilamininnguit kiperiarlugit taanna saqqummiuttaqattaartarnera. Kisianni tassa social media taamaappoq. Taanna sunniuteqarsimassagatsigu nunaqarfinni. Tassa unnuup ingerlanerani ukua kisitsisit allallu oqallisigutsuussavagut, maanna Maniitsumi ilanngutassiaminngaanniit takusaqalaassaagut. Maniitsup tusaagutsigu ullumi ullormi qinersivimmi illoqarfiup katersortarfianut innuttaasut periarfissaraat Folketingimut piukkussaminnik qinersiartornissartik. Qinersiartortut naapitatta ilai apersorpakka qinikkatik pillugit qanoq neriuuteqarnersut. Neriuppunga ukiut kingullertulli nunarput tamaat sullisissagaa. Qinersivunga taavalu neriuutigaara peqqinnissaqarfik iluamik ingerlassasoq, taanna kissaatima annersarivaat qinersiartorninni. Qinersivunga taava neriuuteqaqaanga qinigaanissaanut. Qinersivunga. Malinnaavillaanngikkaluarlunga ilimagaa tassami piukkussara qinerpara. Qinersiartortunummita ulloq qinersivik qanoq isumaqartigisarpa? Tassa pisinnaatillugit qinersiartorusuttarpunga nunarput siunissaa pillugu. Pingaartittorujussuusarpara inuiaqatigiit akunnitsinni inuiaqatigiinnut tamatigut iluaqutaaniartussaassammat. Assorujussuaq pingaartittarpara. Tassa pissanganaannarpoq qanoq ingerlasoqarnissaa. Qineqqusaarnerup ingerlanera ilaasa immikkuullarissutut misigivaat, allalli qinersinernut allanut sanilliullugu allaanerunnginnerarpaat. Immikkuullarippoq kisianni aamma qinersisinnaalerama-li Folketingimi aamma qinersisarnikuugama ippinnanngilaq. Allaassutituarivaa danskit Folketingianut qinersinerummat. Kisianni taamatulli suliassat aamma tappavaniipput nunatsinnut tunngalluinnartut. Oqartussaaffippassuit tappavaniipput. Ulluinnarni inuunitsinnut attuumassutilerujussuit taamaakkami aamma pingaarutilerujussuuvoq. Allaanerulaarpoq allagartaqarpiarnginnami qinigassat tungaannut kiinaqanngilaq ikittuararsuit kisimik. Kisiannimi qinersivugut. Soorlu taamaaginnarpajaannguatsiarpoq. Qinersereeraangat nuannaartarpugut, pissangasarpugut naggataanut inerneqarnissaata tungaanut nuannertaqaaq, pissanganartaqaaq. Unnukkut qinersivik matoreeraangat soorunami pissangasarpunga qinigara isissasoralugu. Qinersiartoreernerup kingorna malinnaagajuppunga. Sapinngisamik naammassinissaata tungaanut malinnaasarpunga amerlanertigut, amerlanerpaartigut. Imaluunniit tamatigut. Ii, qiviallattaassavakka. Suu. Unnuup ingerlanerani maani suffami pulaartoqartartussaagatta unnuk manna pulaartugut siulliit Elin Scharfe aamma Niels Pavia Lynge tamassa maanga iserluaritsi. Qujanaq. Unaana sammilaarusullugu aamma pissanganalaartoq Niels Pavia tassa ukiorpassuarni Kalaallit Nunaat Radiomi sulisuuninni aamma qinersinerup unnukkuani malinnaasarnissinni qinigaasut qinigaanngitsoortullu. Immaqa annernarnerulaartumik oqaatigalugu ajugaasut ajorsartullu politikerit. Takusarsimassavatit qanoq, taannaana immaqa taanna oqaluttuarilaarukku paasinarninngulaarlugu isiginnaarluni tusarnaartutut. Tassa kingumut qivialaarama una qinersinerit 20 missaat peqataaffiginikuuakka Inatsisartutsinnut, kommuninut, Folketingimullu. Ukiut 30 missiliorlugit ataqatigiissartarnikuuakka Kalaallit Nunaat Radioani qineqqusaartitsisarnerit. Taava eqqaamalluarpara ataaseq Folketingimi qinersisoqarnerani taamani Elin ajugaammat. 98-imi pikani helikopteri eqqusisarfiani suliffeqarallaratta. Taamani Otto ajugaaffigimmagu. Taamani pissangarrattoqartoq nalunngilara tassa qinersinermi kisitsineq naammassiartulernerani ersarissiartorami tassa Elin siuartoq. Taava soorunami tamatta takusinnaavarput ukua qineqqusaartut allat aamma soorunami pissangallutik malinnaasut. Taava tassa Elin ajugaammat takusinnaavarput imaat, immaqa isinngitsoortut imaattoq. Soorunami kiinaa allaanerungaatsiarpoq timaalu ilaa allaanerulluni. Taava takornartaavallaanngilaq kisianni tassa inuit qisuariaataat tassa taamaattarput. Tassa Elin ila qineqqusaarluni taannaasoq ingammik Folketingimut inissaq marluinnaaneranni. Ja. Qinigaanissaq imaluunniit qinigaanngitsoornissaq. Ja. Tassunga tungaanut taamanikkut illit piareersarsimavit qinigaassanerlutit imaluunniit qinigaanngitsuussanerlutit? Tassami tassani siullermeernermi soorunalimi upperisimavara Folketingimut sassarsimanavianngikkaluarpunga immaqa upperisimanngikkukkit isernissaq. Kisianni soorunami aamma nalunngilara chance immaqa imaattoq. Appasinnerungaatsiartoq inuusuttuullungalu nutaajullugalu politikkimi taavalu minnerunngitsumik aamma arnaallunga. Qinigaanissaa tikillugu taanna ila angutaannaaviusarnikuugama nunatsinninngaanniit qinigaasartut. Taamaattumik soorunami oddsit immaqa taama oqarluaannaraanni uannut pitsaavallaarsimanngillat taamanikkut. Kisianni aamma nikeriarfiup nalaaniissimavugut taamanikkut 98-imi ila, taamaattumik ja, misigisaq allaalaarpoq, taamani aamma nuanneqaaq puiunaallunilu. Politikeriunerit taanna qivialaariarutsigu. Ullormiuni tassani soorlu qinersivimmi politikerinut suna misigisaraat? Nalliuttorsiorneq. Nalliuttorsiorneq taanna ila tamatta oqartussaaqataanerat nalliuttorsiutigineqartarpoq tassani. Nuannertaqaaq taavalu aamma ullorparpassuit qineqqusaarnermi assortuutikuttoortarsinnaagaluarluta ullormi tassani qinersinermi eqitaarluta kammagiilluta tamatta parti akimorlugu pisarpugut. Ja. Niels Pavia, politikerit taama misigisimasarsimanavianngikkaluarput, nunarput isorartorujussuuvoq. Aammalu pingaaruteqartorujussuuvoq qinersisartut qinersissagunik raatiukkut imaluunniit TV-kkut qineqqusaartunik malinnaanissaq. Taannaana angalaneq sinerissamilu maanilu Nuummi aallakaatitsivitsinni aallakaatitsineq taanna qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ingammik TV 82-imi novembarip aallaqqaataani atuutilernerat kingornatigut malunnarsipallattorujussuuvoq alutorineqarlunilu aamma atorusunneqartoq. Siullermik tassa 83-imi qinersineqarneq tassa ukiorluunniit ataaseq qaangiutinngitsoq aallarnitsinninngaanniit tassa qineqqusaartitsineq siulleq aallakaatinnikuuarput. Taavalu tassa Inatsisartutsinnut, Folketingimut, kommuninut taamani qinersinerit tamarmik immikkoortaramik. Taamaammat imaattoq. Nunatsinnut Inatsisartunut qinersineq taanna annertuliutiginerpaasarparput. Taava kommuninut immaqa annikinnerulaartumik taavalu aamma Folketingimi qineqqusaartitsinerit taanna annikinnerusarpoq aamma qinigassanngortitat ikinnerusaramik. Kisianni nunatsinnut soorlu Inatsisartuinnut qineqqusaartitsigaangat tassa sapinngisamik nunat immikkoortui illoqarfiillu anginerit orninniarsarisarpagut, qinersisartunik ataatsimiititsinerit ingerlakkiartorlutigit tassa Ilulissanukariuttarpugut Sisimiuni, Qaqortumi taavalu Nuummi inoqarfiunerpaat angisuut, taava raatiup aamma ilaannikkooriarluni illoqarfiit avinngarusimamiittut aamma aallakaatitsiartorfigisarpai. Taavalu saniatigut aamma tassa qanoruna ineriartornerup malitsigisaanik aamma studiami oqallitsitsisarnerit aallartinneqarnikuupput. Taamaasilluni sapinngisamik qineqqusaartut eqqartorusutaat kisiannili aamma tusagassiortut nunatsinni soqutiginaateqarsorisatik eqqartorneqartussat qineqqusaarutigineqartut eqqartortittarpaat aamma immaqa qinigassanngortitat amerlalluaraangamik partiit assut soqutigisarpaat sapinngisamik amerlanerpaat qinigassanngortitat takutissallugit. Kisianni ilaanni tassa killiliisariaqartarnikuuvugut oqarluta imatut amerlatigisoriallusi nikittassuusi. Toqqaannartumik aallakaatitsinermut. Taamaammat ataqatigiissarniartarnera ilaanni pikkunakujuttarpoq ila tamarmik iluarisaannik iliorneq ajornartarmat. Soorlu ilinnut oqaatigivaa taamatut qinersineq nalliuttorsiornerusoq politikerinut. Kisianni tusagassiorfinnut sulisunut tusagassiortunullu ulloq soorlu manna qinersivi. Sooruna tusagassiorfinnut sulisunut tusagassiortunullu? Tassa soorunami inuiaqatigiit malinnaatinneqarnissaa uagut pisussaaffigaarput ila. Tassa taanna pingaarnerpaarpaajuvoq, tassami aamma qinigassanngortittartut naalakkersuinerminni suliaqartut tassa inuiaqatigiinni sullissisuummata. Taavalu uagut tusagassiorfeqarfittut pisussaaffigaarput sapinngisamik annertunerpaamik malinnaasitsinissaq. Taanna tunaartaralugu tassa qinersinissaq nalunaarutigineqaraangat taava tassa taannaluunniit tikinngitsoq ilisimakannereertaratsigu susoqanngujortoq taava piareersaat aallartereertarpagut. Qanoq annertutigisumik qallunaatoorlu aamma pisiunerput qanoq angitigissamaarnersoq inissikannereertarparput. Taamaammat uagutsinnut tupaallaataaneq ajorpoq. Kisiannili taakkua tassa nunatta sineriassuata isorartunersuaq taanna eqqarsaatigalugu, assut oqaluuserisarparput aallakaatitseriaatsit qanoq ittut atussanerlutigit. Unnuk manna sofami maani pulaartoreqqaagigagut Folketingimi ilaasortaasimasoq Ellen Scarfe aammalu Niels Berge Lynge, Kalaallit Nunaata Radioata TV-ani pisortaq, aamma TV 40-nngortorsiormat maani iluatsillugu pilluaqqulaarpakkit. Qujanaq. Yes. Tassa. Aap. Tassa maanna Dortheamut saassaagut. Takanna. Suleqaterput Noah Mølgaard massakkut Rigsombudeqarfimmiippoq. Noah, taakaniuna susoqartartoq? Tassa takusinnaavarput massakkut Rigsombudimiipput. Tassa maanna Dortheamut saassaagut. Takanna. Tassani qinersinerit kisitsisaat akuerineqartarput. Noah, takanna. Starter vi lige om 2 sekunder. Noah, tassa massakkut Rigsombudeqarfimmiipputit, susoqartoruna? Tassa maanna naalagaaffiup sinniisoqarfiata allattoqarfianiippugut. Tassa nunatsinni Folketingimut qinersisoqarnera naalagaaffiup sinniisoqarfiata allattoqarfianinngaanniit maani tassa nakkutigineqarpoq, aajukua sulisut ulappupput, sumiiffinni assigiinngitsuninngaanniit qinersivinniit taasinerit takkussortut maani nakkutigineqarput, taavalu tassa tassanngaanniit avammut siammarternerat ingerlasarluni. Ja, vi befinder os i maskinrummet her i Folketingsvalget i Grønland i dag. Vi er hos Rigsombudsmanden, og det er herfra, folketingsvalget i Grønland bliver styret. Det er embedsfolk herinde i kontoret, de er i fuld gang med at følge med i, hvad der sker rundt omkring valgstederne, og optællingerne på valg, det er i fuld gang, og vi står her sammen med Rigsombudsmand Julie Præst Wilke. Julie, hvad bliver jeres funktion her i kontoret i dag? Vores funktion her på kontoret, det er jo, vi er jo de overordnede ansvarlige for valget, i tæt samarbejde med kommunerne, som sikrer afviklingen af valget. Vi sidder så her og godkender de indtastede resultater, som man indtaster ude ved valgbestyrelserne. Det foregår sådan, at ude på afstemningsstederne, så noterer man antallet af stemmer, og det indberetter man så til valgbestyrelserne, som indtaster, og så sidder vi herinde på Rigsombuddet og godkender. Og hvordan indkommer valgresultaterne fra valgstederne til jer? Fordi i gamle dage, der kom de jo ind med faxen, men det sker vist på anden måde i dag. Ja, det er sådan, at ude i valgbestyrelserne, de indtaster dem i, de har adgang til valgsystemet. Og når de har indtastet resultaterne, så sender de dem herind til Rigsombuddet på e-mail, og så dobbelttjekker vi, at e-mailen og de resultater, der står der, det er samstemmende med det, som står på computeren, som de har indtastet. Så vi har sådan et dobbeltkontrolsystem. Og hvordan foregår kontrol med, at valgresultatet er overensstemmelse de afgivne stemmer? Altså, vi laver den her dobbeltkontrol her på selve valgaftenen, og lige så snart, at valget er afsluttet ude på afstemningsstederne, så samler de alle stemmesedlerne og sender per brev ind til Rigsombuddet, og så laver vi en fintælling herinde, lige så snart, at vi får de indkomne stemmesedler. Og hvor mange er I her, som arbejder her i aften? Ja, her der er vi 12 medarbejdere. Alle medarbejderne på Rigsombuddet er i sving, og vi har hjælp fra et IT-firma, der sikrer, at valgsystemet fungerer. Og vi har også observatører fra selvstyret, som sidder her og overvåger, at alting går rigtigt til. Og mange er nok spændt på, hvornår har vi valgresultatet, landsresultatet? Ja, det er jo spændende. Jeg tør ikke at love mere end, at hvad vi har set de andre år, og der har det jo tit været omkring midnat, at vi har fået resultatet. Så jeg håber, at vi har det omkring midnatstid. Og det elektroniske system, det gør vel optællingerne eller med meddelelserne fra valgstederne hurtigere i forhold til tidligere? Ja, men det tager stadigvæk noget tid at lave de her kontroller og sikre, at tingene er, som de skal være. Så selvom det foregår elektronisk, så tager tingene lidt tid. Så ved midnatstid vil jeg håbe, at vi har resultatet. Og ved midnatstid, der ved vi jo, hvem de to folketingsmedlemmer fra Grønland bliver. Så skal du uddele valgbrev til de nyvalgte. Ja, lige så snart at vi har det endelige resultat, så vil jeg personligt overrække valgbrevet til de to kandidater, som bliver valgt fra Grønland til Folketinget. Og valgresultatet i Grønland, hvornår bliver det meddelt til Danmark med det samme, eller hvordan sker det? Ja, lige så snart vi har det endelige valgresultat, så indrapporterer vi også til Danmark, til Indenrigsministeriet, omkring det endelige valgresultat, sådan at de kan arbejde videre med det i Danmark. Men det er også set andre steder, at valgresultatet, der bliver fintællinger ved nogle valghandlinger. Bliver der fintællinger her, eller hvordan, tager vi landsresultatet ved midnatstid for givet, eller hvordan sker det? Vi håber, at valgresultatet til midnat, det kan vi tage for givet, men man kan jo aldrig vide, og derfor så sker der også en fintælling af resultaterne. Og der er vi jo afhængige af, at vi får alle brevstemmer, eller alle brevstemmerne og de stemmer, der er afgivet på valgstederne i aften, at vi får dem herind på Rigsombuddet, og så foregår der en fintælling. Okay, I skal have fortsat god arbejdsaften. Tak skal du have. Tassalu maani Naalagaaffiup aallarteqqaarfianinngaanniit nalunaarutigineqarpoq tassa immaqa unnuap qeqqata missaani nunatut makkerlugu qinersinermi inernerit nalunaarutigineqarsinnaalerumaartut, taanna qulakkeerlugu soorunami oqaatigineqarsinnaanngilaq. Taanna pissaalluta utaqqiinnarumaarparput maani Naalagaaffiup sinniisoqarfianinngaanniit KNR-ip aallakaatitsianut maanna uterteqqipparput. Suleqatitsinnut Noah Mølgaardimut qujavugut. Unnuk manna pissanganartoq ilaat immaqa ilaatigut isersimaqatitta ilaasi utaqqisimasaat kisitsisit maanna sammisussanngorpagut, tassa Ittoqqortoormiuninngaanniit Qeqertarsuarminngaanniillu kisitsisinik pissarsisimavugut. Maanna Ittoqqortoormiuni kisitsisit aajukua isiginnaarutikkut sassarput, tassa Siumut 41,2 procentimik taaneqarsimapput, Naleraq 30,3 procentimik. 36. Aap, aap. Nå, Inuit Ataqatigiit 17,6 procentimik, Demokraatit 5,9 procentimik, Atassut 3,4 procentimik taaneqarsimallutik. Taava uani talerperlerpaami isiginnaartut takusinnaavaat nikingassutsit, tassa Siumut 8 procentimik taaguneqarnerusimavoq, Naleraq 15 procentimik, Inuit Ataqatigiit minus 9 procentimik apparsimasut, Demokraatit 1 procentimik. Jens Cæsar, ukua Ittoqqortoormiini taasinerit qanoq illit isummerfigisinnaavigit? Hansi saqqummerami sakkortoorujussuarmik saqqummerpoq. Taamaattumik ila kalaallisunut oqalunniarluni Folketingimi taavalu piumasaqaatit sakkortuumik aamma piumasaqaatigissallugit qineqqusaarnermi aallarnerluni. Taamaattumik tupinnanngitsumik nunaqarfimmiut, aamma nunaqarfimmiut Hansip ila illersorlugit assut suaartaatigisaramiuk immaqa. Kisianni takusinnaavarput Inuit Ataqatigiit 9 procentimik apparsimapput. Taanna piffissami kingullermi Aaja persarineqarneraninngaanneersimasinnaavoq aamma ila, Aaja persarineqalaartorujussuuvoq piffissami kingullermi, nunaqarfinni pillugit oqaaseqarsimanera sammineqartorujussuulluni. Taakkua 9 procentip kisitsisit kia pisimarpasikkai? Kisitsisit kisimasut taakkua Naleqqakkunnullu Siumukkunnullu nakkarsimarpasipput. Uani qinerneqarnerpaaq qulit Ittoqqortoormiini takulaariartigit, tassa Aki-Matilda Høegh-Dam Siumumeersoq 48-nik taanujuunneqarluni Ittoqqortoormiiniit qinerneqarnerpaajuvoq. Hans Enoksen Naleqqameersoq 35-nik taaneqarsimalluni, Aaja Chemnitz 12-oraarsimasoq. Ukua isiginnaarlutik sinneri takusinnaavaat, Sara, imatut taaneqarnerpaat pingasut tupaallatigivigit imaluunniit? Naamik, imatorsuunngitsoq. Tassa Jens Eqqap oqarneratut Naleraq uani aamma qineqqusaarluartorujussuupput. Aamma partiininngaanniit allaniit nipaat allaaneruvoq Naleqqakkut uani qineqqusaarnermi. Maluginiarparalu aamma assersuutigiinnarlugu illersornissamut tunngasuni partiimi iluanni sammilluarlugu sammivik erseqqittorujorujussuaq saqqummiuppaat. Ukulu massakkut maani nunatsinni naalakkersuisooqatigiittut illersornissamut politikki immaqa nangaanerulaartoq niperivaat. Taamaammat tupaallaatigivallaanngilara Hansi Nalerarlu qinigaalluarpasimmata sumiiffiit ilaanni. Lars Emil Johansen, uani Ittoqqortoormiini qinerneqarnerpaat pingasut aatsaannguaq takusagut aappaluttuupput, immaqa taama oqarsinnaavugut, aappalunnerupput, tungujortortaqarpianngillat, sooruna? Tassa isorliunerusut taamaattarput nunaqarfiillu. Taanna qangali aamma una oqaatigilaarusuppara nunaqarfiit ilaanneeriarluni taama oqaluuserineqalertortaramik soorlu ila partiit arlaat imaluunniit naalakkersuisut arlaat nunaqarfinnut tunngasumik kusananngitsumik oqaaseqarnera taanna annertoorujussuarmik qisuariaataasarpoq. Nunaqarfiit inittorujussuujuaannarnikuupput nunatsinni politikkikkut. Sooruna taamaattartoq? Folketingimi ilaasortat siulliit marluk nunaqarfimmiupput tamarmik. Akulungikkut Frederik Lyngel, aappaa Qeqertarsuatsiaarmioq, aappaa Qooqqormioq. Aamma naalakkersuisuni siulittaasuat siulliit aamma nunaqarfimmiut annertoorujussuarmik nunatsinni pingaartumik inissittarput. Aamma nunaqarfinni najugaqarunnaarsimagaluarlutik. Massakkut Hans Enoksen nunaqarfimmiuuvoq. Aamma nunaqarfimmiunera, nunaqarfimmiooqatitta sinerissami qularnanngitsumik aamma qisuariarfigisarsimasuaat. Kisianni tassa imaattaraluarpoq Siumullu Inuit Ataqatigiillu nunaqarfinni annertuumik inissisimasarlutik. Massakkut nunaqarfik eqqartunngilarput Ittoqqortoormiut eqqartoratik. Kisianni uani maluginiarpara Inuit Ataqatigiit kinguaariangaatsiarsimasut. Siumullu siuariangaatsiarsimasut, Naleraq siuariarujussuarsimasoq. Taanna qanorpiaq nassuiaateqarnersoq oqaatigiuminaappoq, kia qinigassanngortittut kikkuuneri. Aamma taakku Naleqqakkurmiut qineqqusaarluarami ilumut, soorlu June Berthelsen assut nersualaarpara tassuuna nammineq oqarpoq kalaallisut oqallorinngilara kisianni oqallorissarpunga. Taanna uani ataqqinartutut assut tiguara aamma ullumi inuttaa taama oqarfigaara. Isumaqarpunga aamma nunatsinni taanna maluginiarneqarsimassasoq ukiut 30 pingasunut ukioqarluni Danmarkimiikkami, ukiut 30 Danmarkimeerarluni nunatsinni pigami kalaallisut oqalunneq ilinniaraat allaat qineqqusaarluni tamanna ammasumik kalaallisut oqalulluni. Aamma tamakku nipilersoqataasimassapput. Taava Qeqertarsuarnukariarutta. Tassani aamma Siumut siuttuuvoq. Tassani Siumut 106-inik taaguunneqarsimavoq 10 procentimik amerleriarsimalluni, tassa 34,1 procentiulluni. Taava Inuit Ataqatigiit 81-inik taaguunneqarsimavoq. Sisamanik procentinik appariarsimalluni, 26 procentimik taaguunneqarsimalluni. Taavalu pingajulluni Demokraatit 59-inik taaguunneqarsimalluni. Arlaatigut taakkua kisitsisit eqqarsarnartoqartippisigit? Jens Erik, una uku siuariarsimasut marluk immaqa tikikkutsigit Siumut 10 procentimik, Naleraq 4 procentimik. Aammalu attaviitsoq 1 procentimik marlunnik taaneqarsimalluni. Aap. Uku siuariarnerit isigissagutsigit qanoq oqaluttuarpat? Tassami eqqaamassavarput ila, Qeqertarsuarni Aamma Siumut siornatigut ajunngitsumik angusaqartarnikuuvoq. Naak Inatsisartuni immaqa kinguarialaartarnikuugaluarluni piffissami kingullertigut. Kisianni qineqqusaarluarput, qineqqusaartut. Aamma una attaviitsoq. Attaviitsoq aamma qineqqusaarnermini ila neriorsuutit arlallit annertuullu, taakku qinersiminut taavalu sanngiittunut tunngasut taakkua taakkartortorujussuuaat, taakku toqqammavigisorujussuuai, assorsuaq qineqqusaarnermini. Aap. Maluginiarpara taanna. Atagu qanoq qinersisimanersoq takulaariartigu uani Qeqertarsuarmi Aki-Matilda Høegh-Dam Siumumeersoq 95-inik taaguunneqarluni qinerneqarnerpaajuvoq, tullersortaalluni Aaja Chemnitz 72-inik taaguunneqarsimasoq, Anna Wangenheim 58-inik taaguunneqarsimavoq, Hans Enoksen 38-inik taaguunneqarsimalluni. Uani allannguallalaalaarput Lars Emil, tassa imaappoq Anna Wangenheim immaqa oqarta nunatsinni tungujortoq qalipaat uani taaguunneqarnerpaat pingasut akornanniippoq. Qanoq taanna oqaluttuarpa? Tassa isumaqarpunga inuttaanut, ila qalipaataa pivallaanngikkaluarlunga, inuttaa immikkut qineqqusaarluartorujussuuvoq Anna Wangenheim. Tatiginartorujussuarmik. Soorlu peqqinnissaqarfik eqqartoramik ilisimaqqissaakkamik. Lars Løkke tupajaaq pissuseqarluni ila. Ilisimaqqissaakkaminut aamma politikeritut qanoq iliuusissanik ilisimasaqqissaarluni. Aamma isumaqarpunga suleqatiginnikkusussutsimik takutitsineq Anna Wangenheim qineqqusaarnermini soorlu. Isumaqarpunga taannatuaasoq toqqaannartumik Atlantic Avannaani suleqatigiiffiup Nordatlantisk Gruppe pilerseqqinnissaani inuersorluni oqaluttoq. Aamma taanna qisuariaataasimassooq. Pingaartikkatsigu kalaallit uagut ilaasortat suleqatigiinnissaat. Arnat taakku pingasut qularnanngitsumik illoqarfinni assigiinngitsuni takusassavagut qanoq inissisimanera immaqa nikittaqartaarlutik taamatut arnat siuttuussuseq ilimagaara. Taakkua arnat pingasut Aki-Matildalu, Aaja Chemnitzilu, Anna Wangenheimilu tassa unammipput taamatut oqarsinnaavugut. Ja. Sara, immaqa Qeqertarsuup Tunuarmi imaluunniit Tunuani taamatut taasineq Diskobugtimi. Arlaatigut uani takoqqilaariartigu taasinerit uani inissaminiippa imaluunniit qanoq? Tassa taanna una Qeqertarsuarminngaanniit taasisimanerat qanoq innerat. Uanga taanna tupaallaatigerujussuanngilara. Ilisarnartorujussuuvoq. Aamma immaqa qineqqusaarneq una malinnaaffigisimagaanni naatsorsuutigineqarsinnaavoq taamaassasoq. Anna Wangenheimi taamatut aamma qinerneqarluartarnissaa aamma ilimagisorujussuunikuuara, Lars Emil isumaqatigivara sammisaq ataaseq erseqqissorujussuarmik politikeqarfigalugu qineqqusaarpoq. Aamma taanna qineqqusaartarnernik immikkut ilisimatuussutsikkut misissuisartut oqaatigisarpaat ilaannikkut iluatserujussuarsinnaasarpoq sammisaq ataasiunerusoq sammiinnaavillugu qineqqusaaraanni. Ja. Ja, kisitsisit allat aamma Qeqertarsuup Tunuani Qasigiannguaninngaanniit takkupput aajukua takusinnaavarput tassa Qasigiannguani qinersiartortut qinersisinnaasunik 50 procent taasisimasut Siumut siuariarnerpaavoq uani 8 procentimik tassa 200-nngajorluinnaat Siumut qinersisimapput, Inuit Ataqatigiit tullersortaallutik taamaaginnarluni tassa 78-inik taaguunneqarsimagamik, Demokraatit 58-inik tassa taakku siuariarnerpaat tullerisimavaat 6 procentimik qaffariarsimammat Naleraq apparialaarluni procentimik ataatsimik aamma Atassut uani procentimik ataatsimik qaffalaarsimagaluarpoq attaviitsorlu aamma marloraarsimalluni. Immaqa ingerlaannaavik qanoq qinersisimanerit takupallakkutsigit uunga. Aki-Matilda Høegh-Dam 187-inik taaguunneqarnerpaajulluni qinerneqarsimavoq, Aaja Chemnitz 62-inik taaguunneqarsimalluni, Anna Wangenheim 57-inik taaguunneqarluni. Soorlu taakku pingasut unamminiarpasittut. Taamalu uani Hans Enoksen immaqa aamma taasinnaavarput 29-raarsimavoq. Arnannguaq aatsaat uani taaneqarluarsimasutut taasinnaavara tassa aatsaat taama 16-inik qinerneqarsimasutut takugatsigu. Ukua qinerneqarnerpaat pinngikkaluarlutigit qineqqusaarnermi peqataasut sassartut, Qanoq pingaaruteqartigiva soorlu sinerissamut angalanissaq imaluunniit TV-kkut raatiukkut sassarnissaq, sunniuteqartorujussuusarput taakkua? Ja. Pingaaruteqartorujussuusarpoq. Aamma Folketingimut qineqqusaarnermi unammillernartorujussuusarpoq taannartaa. Partiit akunnerminni piareersarnerminni ila periarfissaat qanoq killeqartaramik qineqqusaartut ikimmata. Taamaammallu illoqarfippassuarni nunaqarfinnut siammarsinnaarpiaratik. Qineqqusaariarlutik ila partiit ataqatigiissaarisaramik angalaqatigiillutik. Taava angumerineqarsinnaasut Folketingimut qineqqusaarnermi killeqartarpoq. Taamaammallu tikinngitsuukkat illoqarfiit nunaqarfiillu amerlasarlutik Folketingimut qineqqusaarnermi. Taamaammat taanna unammillernartupilussuusarpoq Folketingimut qinersinermi. Inatsisartuni qinersinermi allaavoq. Taamaammat naluara Qasigiannguaniissimanersut. Kisianni Qasigiannguaniit kisitsisit ukua aamma ilisarnartupilussuupput. Takusinnaavara aamma immaqa naatsorsuutigineqarsinnaasutut inissisimapput Anna Wangenheimilu aamma qinerluarneqarsimarpasilluni. Taamaammat pissanganassapput taakku pingasut. Kisitsisimmita takoreerlugit Inuit Ataqatigiit massakkummita ila qanoq ippat suleqaterput Piki B. Kleist taakaniippoq. Tassa Piki, Inuit Ataqatigiinniipputit, silaannaq taakani qanoq ippa? Qulingiluanngorpissaarpoq, tassa katersortarfiup matui ammarneqarput, massakkut inuit isaallattaalerput, amerlasassaanngillat kisianni isaallattaalereerput. Tamanna paasisaqarfigiumallugu unnuk manna aaqqissueqataasoq Anguteeraq Lyberth Christensen. Anguteeraq, unnuk manna qanoq ingerlassamaarpisi? Tassa matu ammaqqammerput, inuit tamarmik tikilluaqqusaapput. Appisimaartuartussaavoq, quleqeqqa Hans Jukku Bantikkut appisimaartussaassapput. Taava tuniniaasoqarumaarpoq aamma sodavandit paajat viinillu. Taavalu matulerisoqarumaarlunilu marlunnik maani. Suu, tassa nuannisarumaarpugut unnugu kisitsinerit, ja. Malinnaaffigerujussavagut kisitsinerit. Qanoq takorluugaqarpisi, tassami massakkut inuit isaallattaapput. Qanoq takorluugaqarpisi unnuup ingerlanissaanut? Tassa nuannisarusuppugut ataatsimuussaagut maani. Tassa tikilluaqqusaapput takkukkusut. Katersortarfiup aqutsisua oqaloqatigaakku ilaatigut oqarpoq kingullermik Folketingimi qinersisoqarmat tassa 2019-imi inuppassuusimasut. Illit aatsaat misilinnguatsiarput unnuk manna. Ulapingaatsiarpisi? Ja, tassa ulapippugut. Qinersinissaq nalunaarutigineqarmalli ulaperujuinnaavippugut. Kisianni nuannerpoq pissarsiaqarnerluni. Ja. Qanoq immaqa inoqatigiinnissaa takorloorpisiuk? Tassa unnuk takutikkumaarpa qassit imaat aggerumaarnersut. Neriuppunga aggikaagumaartut nuannisariarlutillu. Malernaaqataallutillu. Ja. Anguteeqqamut qujavugut. Tassa oqaluttuariinnarsinnaavarput unnuk manna Inuit Ataqatigiikkormiut maani unnussiuarnissaannut katersortarfimmi ingerlanneqartussami. Qulingiluaninngaanniit matu ammarneqarput, taava aaqqissuisut oqaatigivaat unnussiuarneq nalunaaqutaq ataatsip tungaanut ingerlanneqartussaasoq. Qularnanngilaq unnuup ingerlanerani qineqqusaartut taavalu aamma nuannaariartut maani tapersersuiartortut isaasimassasut, tamannalu paasisaqarfigiumaarparput unnuup ingerlanerani. Maanngaanniit studiamut uterallarpugut. Unnuk pissanganaq. Ilumut. Suu. Suli pissanganarseriaqqiinnarpoq tassa uani Danmarks Radio, TV 2-llu nittartagaatigut malinnaanitsinni takusinnaavarput uani Danmarks Radiop aammalu TV 2 tassa kisitsineq naammassisimalerpoq. Saara, malinnaaqqeqqissaarputit kisitsisinik. Kikkunuku isertut? Opdatereqattaarlugu. Uani massakkut. TV-kkut isiginnaartunut. Ja. Aajuku nuusippaat tassa. Ja, tassa uani aatsaannguaq mobilinni imaattoq. Lommeregneri atorlugu isikkakkit. 87-iutippasippaat aamma DR-imi. Aap. Taaseqatigiittartut aappaluttoq saamerliit. Ilumoorsimassappat taava tassa massakkoqqissaaq partiit nunatsinneersut oqaloqatigiittariaqalerput. Aap. Aamma Savalimmiormiortatik, ima, Savalimmiuni suleqatigisartakkatik oqaloqatigisariaqalerpaat. Ilumoorsimassapput tassa taava aalajangiisuussanngorput, maanngaanniit Savalimmiuniillu taaseqatigiittartut saamerlerni ilaasartut pingasut. Nunatsinni tassunga qinigaasussat marluussappata. Soorunami Demokraatit qinigaariataassappata taakku nalunarsinnaapput kikkunnut taasiniarnersut. Kisianni taamaappaserujussuannginnami soorlu tamarmik aappalutooqqinniartut. Tassa kisitsisit taama isikkoqartillugit, Jens Seeraq. Taava pissaaneqarujussualeqaagut. Tassami taamatut inissimatilluni ila isumaqatigiinniarnerni aalajangiisussanngorluni. Aamma piumasaqarsinnaaneq sakkortunerulaartarpoq. Ila annertunerusarpoq. Tassanilu taava isumaqatigiinniarnerni qanoq isumaqatiginniallaqqissuseq. Taanna isumaqartorujussuanngortarpoq. Ila piumasaqaatigut ukua pissagitsigit soorunami, ila isumaqatiginniarneq soorunami aamma killissaqartaramik. Sakkortuallaamik aamma isumaqatiginniarutta soorunami qatanngissinnaavarput. Kisianni aamma sakkakippallaamik isumaqatiginniarutta aamma pisinnaasagut pinngitsoorsinnaavagut. Ila taamaattumik nalilersueqqissaarnissaq taanna pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Oqaloqatigeeqqissaarnissaq. Ila ukua nunatsinni taakkua qinerneqartussat taavalu Savalimmiuninngaanneersoq taanna ataaseq, Shooterskål ila. Taakkua aalajangiisussanngorsimappata taamatut isikkoqarpoq massakkut, kisitsisit taakkua kisitseqqissaarnermut aamma taamaassappata. Taava pingaaruteqartorujussuuvoq Sara oqarneratuut. Aamma Larsimi nalunngilaat taanna isumaqatiginniartartorujussuunikuugami aamma Sara ila aalajangersimanissaq. Ila kisianni soorunami aamma pissutsinik ilisimasaqaqqissaarnissaq massakkorpiaq sumut killippoq isumaqatiginniarnitsinni. Ila malinnaaqqeqqissaartariaqarput isumaqatiginniarnermi killiffiit. Taakkua aamma. Sara, illit tassa Folketingimut isertarnikuuvutit. Taava massakkummiitagooq pisut isigeqqissaariarutsigu. Massakkut takuarput Danmarki qanoq inissisimanersoq. Iseraangamigit ukua susoqartartoq? Tassa tusaavarput Rigsombudsmandi oqaluttuartoq, allagarsisarput. Taava tassa pisortatigoortumik taanna unnugu tigussavaat qinigaasussat marluk. Taava tassa taanna uppernarsaataavoq, isumaqatiginninniarnerit alloriarfissallu tulliit massakkut tassa suliarineqarsinnaanngussasut. Taava tassa taanna apeqqut qaqugu Danmarkimukartoqassava. Maani suut suliarineqaqqaassappat, imaluunniit Lars Emil oqarneratuut, ima aalajangersimatigisumik inissisimasoqassappat, aggeqquneqassappat maanga. Ila taanna soqutiginalaartorujussuuvoq siornatigut pisimappat. Taamalu aalajangiisuutigissagunik ila. Soorlu Danmarkimi massakkut takuneqarsinnaavoq, aappaluttukkormiut ajugaaneqarneqareerput, tusagassiorfitsigut naatsorsuutigineqarami taakkua Atlantikup avannaaneersut pingasut aamma aappaluttuussasut Mette Frederiksenimillu ima tapersiissasut. Aap. Taamaammat immaqa eqqarsaatigineqartussaq tassaavoq kikkut oqaloqatigissavagut, qanoq tusagassiorfitsigut oqaaseqartoqassava, arlaatigut signaaleqartoqareerniarpaa, arlaatigut soorlu malunnartitsiniartoqarniarpaa danskit aamma tusagassiorfiitigut maluginiarneqartussamiik. Soorlu tamakkua. Kisianni pingaarnertut soorunami piareersarluarsimanissaq attaveqarnermi taakkununnga isumaqatiginninniuteqarfigisassanut sorpiarnik piumasaqaateqartoqarniarpa. Sapinngisamillu soorunami aamma ataqatigiissaarisinnaasimappat pitsaanerpaassaaq. Lars Emil, illit politikeritoqqatut. Maanna Danmarkimi ukua siuttut partiit anginerni tassa ministeriuninngorniuttut ulluni kingullerni sammisagut Mette Frederiksen, Jakob Ellemann-Jensen, allallu. Massakkut suna misigivaat? Tassami ilaatigut immaqa illit aamma taakkua atit taakkartukkagut ilisarisimareeraarpatit. Suppa massakkut taava? Taakkuulluni qanoruppa? Taakku inuusuppallaalaarput ilisarisimarpianngilakka. Inuusuttuunngikkaluarpoq. Ellemanni massakkut oqalugiarpoq. Kina? Ellemanni oqalugiarpoq. Tassa ajugaaneq ila ersarikkaangat taanna ajugaasut nuannaartarpoq. Sorliugaluaruniluunniit. Taava ajorsartoq. Aamma nassuertussaq ajorsarpunga pilluaqqullugu aappani ila ajugaasoq. Unaana oqaatigerusullugu ila massakkut ukua isumaqatiginninniartussat. Tassa massakkut nunarput Danmarkip illersornissamut nunallu allanut politikkianut pingaarutilerujussuujuaannarnikuuvoq. Kisianni immaqa kiisami tassunga naleqqutikannersumik, pingaaruteqartitsisunga naleqqutikannersumik sunniuteqarsinnaanngulerpoq. Aamma isumaqarpunga apeqqutaa pingaartumik ila aappaluttut marluk toqqaanikuupput Inuit Ataqatigiit Siumukkut qineqqusaartaat oqareernikuupput Mette Frederiksen tapersersussallugu. Savalimmiuni Janus Lundgren aallartitaa Sjúrður Skaale aamma oqarpoq Mette Frederiksen. Taakku nalornanngillat. Kisianni aamma Anna Wangelamioriataassagaluarpat. Taassuma oqarnera ila tungujortuugaluarpoq maani nunatsinni, naluara qanoq tungujortigisumik pingaartitsinersoq qineqqusaarnermut oqaatigisaat aamma maluginiarpara pingaartittorujussuuaa kalaallit ilaasortat marluk suleqatigiinnissaat. Taamaattumik tassani isumaqatigiissinnaagunik assortuunutillu. Tassa ataatsimoorsinnaaneq nukinnik tunissarput isumaqatiginninniallaqqissutsimik allaat pingaarneruvoq ataatsimoorsinnaaneq. Taanna pissanganartussaavoq unnuup ingerlanerani. Kisianni takulaariartigu kikkut qinigassanersut, kikkut arlaannut inissitsitinnginnerini. Ja, tassa kisitsisinik takusaqaqqaalaanngualaassaagut, tassa Paamiuninngaanniit kisitsisit aajukua TV-kkut isiginnaarutikka nuipput. Paamiuni qinersisinnaasuni 41 procentit qinersiartorsimapput, tassani Siumut taaguneqarnerpaalluni Inuit Ataqatigiit tulliullutik, Demokraatit pingajuattut inissisimallutik, Naleraq 54-inik taaguneqarsimalluni, Atassut 12-inik aammalu attaviitsoq marloraarsimalluni. Uani aatsaaqqissaaq Lars Emil eqqartukkat tassa uani qinersisut qaffariarnerpaat takusinnaasarput tassaavoq Demokraatit, Siumut, Inuit Ataqatigiillu appariarsimasut Paamiuni. Taanna Anna, aatsaaqqissaaq oqaatigisat taanna aamma Paamiormiut takusimasaat. Ilimagaara. Ila Anna Wangenheim ilisarisimanngilara inuttut aamma Inatsisartuni ilaasortatut, naalakkersuisuunerani aamma maluginialaartarsimavaa, oqallorissuuvoq. Tassa taanna politikeriulluni ila isummamik saqqummiussisinnaaneq inuit tamarmik paasisinnaasaannik. Taanna pingaartorujorujussuuvoq. Taanna piginnaaneqarfigivaat. Taavalu paasisimasaminut tunngasunut oqaaseqartarpoq. Paasisimanngitsuminnut ilisimasaqarfiginngisaminut oqalunneq ajorpoq. Aajukua taaguneqarnerpaat takusagut tassa Aki-Matilda Høegh-Dam 165-inik taaguneqarnerpaajusimavoq Paamiuni. Anna Wangenheim 72-inik taaguneqarsimalluni, Aaja Chemnitz 71, Hans Enoksen 48-nik taaguneqarsimasoq, Markus Elias Olsen 12-eraarsimasoq, Aviaq Kleistlu arfineq-marloraarsimalluni. Uani maluginialaarsinnaasara qineqqusaartuni malinnaaninni, Aviaq Kleist Atassutikkunnersut takunngilara, takunngilarput. Takunngilarput. Kukkugunanngilagut taamatut oqassalluta. Aap. Kisianni makkunatigut social mediatigut qineqqusaartorujussuuvoq. Aap. Ila elektroniskimi annoncerpassuaqarpoq. Kisianni inuttut saqqumminngilaq. Aamma eqqumiilaarpoq. Taama qinersisartut pisariaqartittarmata soorunami ila aamma aperissallugu. Tassa taakkua qarasaasiatigut attaveqatigiiffiit sunniuteqarujussuartarpasipput nunatsinni. Aamma innuttaasut amerlasoorparpassuulluta atugarigatsigit. Taavalu immaqa allaat attaveqatigiiffittut pingaarnertut inissisimallutik. Tassa Siumukkut tassa Nuummi, Paamiuni taaguunneqarnerpaapput, massakkummi tassa Siumukkut qanoq ippat alakkalaassavagut. Suleqaterput Noah Mølgaard massakkut Siumukkunniippoq, attaveqarfigissavarput taanna. Noah Mølgaard, massakkut tassa Siumukkunniipputit, qanoq ippat? Tassa maani Siumukkat katerisimaarfianniippugut, Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmiippugut, Inussivik inussiffissaaleriartorpoq. Maanga iseqqaarnitsinni inuit ikinnerulaaraluarsinnarlutik maani tassa isaasut amerliartuaaruusaarput. Aajukua ilassivaasi. Tassa Siumut Nuuk aaqqissuisoralugu unnuk qinersivik maani Inussivimmi, Nuummi Inussivimmi isertartut immaqa nalunnginnerussavaat, nerrivimmi arsaartartut taanna atornerukkaajutaat isersimaffigalugu maani unnussiuaqatigiipput. Taava Siumut Nuumminngaanniit Hans Peter Poulsen, unnuk manna qanoq atussamaarpisiuk? Tassa aallartisarpugut, arfineq-pingasut eqqaani ammarpugut, taava inuit isaarusaarput maanga Inussivimmi. Tassa siumut Nuuk aaqqissuussivoq Nuummi. Tassanilu suleqatigut ilaatigut futsalertartut Young Gunsikkut suleqatigalugit maani aaqqissuussissutillu taakkua sassaalliigamik. Taava unnuk ingerlanera tassa qulingiluaninngaanniit massakkuminngaanniit aallartittumik nipilersornerit aallartissapput. Taava aallartereerpata taakkua aqqutaani eqqugassaqarami maani isaasunut. Tassa kalaaliminernik pujuukkanik eqqugassaqarami isertunut. Tassa 100 kronerluni periarfissinneqarsinnaavoq, aamma ilaasortanngortoqarsinnaavoq. Soorunalumi aamma ataasinnguartoqarsinnaavoq sodavandi imerluunniit. Taava taassuma saniatigut maanngartussapput tassa qineqqusaartut aqqutaani maanngassapput, taavalu aamma Siumumi siulittaasarput aamma maanngassaaq. Taavalu unnuk sinnerani malinnaaqqissaarluta qinersineq ingerlatissavarput. Tassa unnuk manna nipilersortoqartussaarpasippoq, tappika guitari, nutsugiaq pattagiarlu tappika scenemiipput, kikkunukua aliikkusersuisorilerisi? Siullermik tassa Johannes Berthelsen Pipalullu nipilersortorissagut, taakkua ukiuni arlalinngortuni atortaratsigit, aamma Siumukkut erinarsuutaanik aamma atuillattaasarmata taakkua ingerlattarpagut. Taava taassuma saniatigut erinarsuutini ilioraanikuuvugut, naatsorsuutigaarput kissaateqartoqartassasoq, kissaateqartoqaraangat tassa appittarumaarpagut aqqutaani. Taava tassa aamma imaattarnikuuvoq, sineriamminngaanniit, taasivinni assigiinngitsuninngaanniit, taava sinerit naammassiortortut aamma Nuummi malinnaasunut Siumup qullersaqarfianut apuussorneqartarlutik, unnuk manna qanoq iliussamaarpisi? Tassa taamatulli ingerlarusaarput, tamatta immikkut attaveqaateqarluta assigiinngitsunut illoqarfinnut. Uani KNR-imi malinnaalluaraluarpugut, kisianni tassani oqaatigineqanngitsuni suli ilaanni ima tusarlerfigineqartarpugut. Massakkullu tikillugu tusakkagut malillugu nuannersuinnaagallarput. Aamma naatsorsuutigaarput taamaaginnassasoq, qilanaarpugut aamma unnuk naajartornissaanut qularutiginagu isertitaqarnissarput, tassa Siumut qineqqusaartilaat qineqqusaarluarmata. Taamaammat neriulluaqaagut isertitaqarluassalluta. Tassa Danmarkimi suleqatisi Socialdemokraatit Danmarkimi partiini suli anginersaapput, kisianni Danmarkimi taava sinerit maannamut kisinneqarnerat najoqqutariassagutsigu kikkut naalakkersuisunngortitsiumaarnissaat suli pissanganartumiimmat, ilissi malinnaallusi qanormita tamanna pissangatigitigivisiuk? Tassa ulloq naallugu malinnaaffigivarput aammalu naatsorsuutigisatsilu taama pissanganartigipput, kisianni massakkoqqissaaq soorlu amerlanerussuteqarnertik tigumigut apeqqutaaginnarpoq tassa isumaqatiginninniarnerit massakkut qanoq ingerlassanersut. Siammasissumik suleqatiginiarsaarnikuugami qineqqusaarnerup nalaani. Kisianni uani amerlanerussuteqarnerup qulakkeernerata kingorna taava qanoq aalajangertoqassanersoq taavalu aamma kikkut suleqataarusuuissanersut soorlu pissanganerutigissagaat. Tassanilu uagut Kalaallit Nunaanninngaanneersut ilaasortat marluk, taakku aamma apeqqutaalluinnarput suleqatigilluarsinnaasussaassaanersut, sunniuteqarluarnissartik annerpaaq pillugu. Tassami Issittumut massakkut pissutsit imaapput nunarput qitiusorujussuulluni nunarsuarmi pisunut. Taamaammat taanna taassuma atorluarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. Tassa Siumut taareernikuugaluarparsi tassa Socialdemokraatit siuttuat Mette Frederiksen statsministeri toqqarlugu, kisianni isumaqatigiissutaajumaartussap pimarisassaa eqqarsaatigalugu qanoq qinigaatitassarsi imaluunniit marluussagaluarpataluunniit taakkua qanoq eqqartueqatigeqqaartigissavisigit, Siumut taamatut Danmarkimi Socialdemokraatinut ataatsimiigiartinnagu? Tassami pissarsiassat pitsaanerpaat annerpaartaat ujartortussaavarput tamatta. Taamaammat ataqatigeeqqissaartumik soorunami Siumumi siulersuisuunerit Folketingimi ilaasortat, qularnanngitsumillu aamma ilaasortanik ilaasortat, taakkua suleqatigeeqqissaarlutik ukua aqqutissat tullii toqqarneqartussaapput. Taamaammat qilanaarparput aamma tamakkununnga peqataanissarput. Aammalu inernera aamma qilanaaralugu qanoq inerneqassamaarnersoq. Qularutigineqassagunanngilaq nunarput sunniuteqarluarsinnaassasoq, aamma nunarsuarmioqatigiinni inissisimanerput aallaavigalugu. Hans Peter Poulsen, qujanaq unnussiorluarisi. Qujanaq ilissilu. Tassalu maani Inussivimmi tassa isaasut amerliartuaarusaartuarsinnarput, unnuup ingerlanerani aamma maani unnussiuaartut uterfigeqqissaajunnarsivavut. Inussivimminngaanniit KNR-ip aallakaatitsivianut maanna uterteqqipparput. Suleqaterput Noah Mølgaard qutsavigaarput. Soorlumi partiit ataatsimoorfinni pilersortoqartoq. Aamma maani KNR-imi studiatsinni pilersortoqarpugut, tassa Paninnguakkut Kaspalu maanna tusarfigisussanngorpagut. Erinnani marlunni atuissapput, siullertut atussavaat, ataneqarpugut, aappaattut atussallugu katinngaterput. Paninnguaq Kaspalu takanna. Siaruikuuppata silamut attortissimavutit. Aliasooqataaninnartutut misigalutit. Sila seqinnerpat aatsaat nuannaartussatut imminut inissipputit. Silarsuarmut allaat inuunerit assersuullugu. Putseraluarpammi isigisaqarnak taava poorsimasutumi misigivutit. Silap aqummatit. Ullutit qanoq ikkaluarpata immersukkit. Silarsuaq qanoq ikkaluarpat inuuffigiuk. Ullutit qanoq ikkaluarpata immersukkit. Silarsuaq qanoq ikkaluarpat inuuffigiuk. Siaruikuuppata silamut attortissimavutit. Aliasooqataaninnartutut misigalutit. Sila seqinnerpat aatsaat nuannaartussatut imminut inissipputit. Silarsuarmut allaat inuunerit assersuullugu. Putseraluarpammi isigisaqarnak taava poorsimasutumi misigivutit. Silap aqummatit. Ullutit qanoq ikkaluarpata immersukkit. Silarsuaq qanoq ikkaluarpat inuuffigiuk. Ullutit qanoq ikkaluarpata immersukkit. Silarsuaq qanoq ikkaluarpat inuuffigiuk. Nipilioqanamma taakku. Unnulissalluni qatsungaartoq silarsuaq. Killingusaami qupivoq katinngaterput. Nunatta qaavaniit avammut saallunga. Isigaara Kalaallit Nunaata katinngata. Kalaallit inuunerannut pinngortitaagama. Pisuujussutigaara nunama pinningaassusaa. Alutorineqartarami Kalaallit Nunarsuaq. Kusagineqartaqaallu pequtigut. Tassami killingusaami seqinersuaq qupivoq. Aappilleruloorluni sumiluunniit takuuk. Kalaallit Inuunerannut pinngortitaagama pisuujussutigaara nunama pinningaassusaa. Alutorineqartarami kalaallit nunarsuat. Kusagineqartaqaallu pequtigut. Tassamakkillingusaami seqinersuaq qupivoq. Appillerulorluni sumiluunniit takugukku eqqagiuk nunaga. Isigivammi katinngata ilassigukku ilassivaat Kalaallit Nunaat. Nuanneq. Ila. Qujanarujussuarlu appisimaarsinnaagamik nuannivippoq. Suu, taamaappoq. Suu. Pattaappugut maani. Tassa peqqinnissaqarfik Folketingimi qineqqusaarutigineqartorujussuusoq maluginiarsimassavarsi. Taannalu peqqissutsimut naalakkersuisutsinnut Mimi Karlsenimut paasiniarparput qanoq igineraa. Mimi Karlsen, tassa peqqinnissamut tunngasoq Folketingimi qineqqusaarutigineqartorujussuupput. Illit naalakkersuisuullutit tusarlugit qanoq misigivit? Tassa misiginartorujussuuvoq suleqatissarsilluni, taamatut Folketingimut qineqqusaartoq qinigaagunik sutigut suleqatigisinnaallugit aamma sutigut ujartueqatigisinnaallugit taanna annertoqqusernnartorujussuuvoq. Qanoq naatsorsuutigisinnaavigit suleqatiginissaanut? Tassa soorlu qanittumi ila tusagassiorfipput nalunaareerpugut qinigaajumaartut aammalu ukua qineqqusaartut qanimut suleqatigalugit pissutsit peqqissutsimut tunngasut, peqqinnissaqarfimmut tunngasunut taakkununnga paasiniaasinnaasut aammalu ilaalunga oqaloqatigisinnaallugit. Tassa naatsorsuutigaara uani qinigaasut, soorunami qinigaaffimmi ullut siulliit ajornanngippat peqqinnissaqarfik pillugu oqaloqatigissallugit aammalu suleqatigiinnissamut tunngasunik isumasioqatigiissinnaassallugit. Ilaatigut eqqaaneqarpoq angerlaanneqartariaqartoq. Tamanna piviusorsiorpa? Qanoq una Danmarkimut utertinnissaa, aappi. Taannaana pigi, suu. Taakku peqqinnissaqarfik tassa nunatsinni akisussaaffigivarput. Akisussaaffigut soorunami uagut nunatsinni nammineerluta isumaginniartussaavagut. Peqqinnissaqarfik ajorluinnarpat aammalu arlaatigut nikingasoqarpoq, uagut pisussaaffigivarput taava iluarsiniartussaallugu. Tamannalu isumaqarpunga aqqutissaasoq ilaa. Iluarsiniassagutsigilu Folketingi aqqutigalugu arlaatigut iluarsiniarsinnaasut tassuuna isumaqarpunga iluarsiniarsinnaagigut suleqatigiinnitsigut. Tassa nunatut nammineq peqqinnissaqarfeqartariaqarpugut nammineq soorunami akisussaaffitsinni, kisianni imaanngilaq Danmarkisut suleqatigissanngikkippput. Suleqatigiiffiusinnaasut aammalu iluaqutigisinnaasut soorunami ujartukutsuussavagut. Taava ammaffigisorujussuat Folketingimi uku isertut marluk peqqinnissamut tunngasunut Danmarkip suleqatiginerussappavut taanna ammaffigivat? Aappi. Aamma maani maluginiartorujussuara massakkut Danmarkimiittunga. Danmarkimi aamma maluginiartorujussuara ukua tarnikkut nappaatillit assigiinngitsutigut aamma taakkua sullinneqarnissaata peqqinnissaqarfiup iluaninngaanniit taakkua pingaartorujussuartut aamma qineqqusaarutigineqartut maani aamma pitsaanerusumik suliaqartoqarnissaa pillugu taakkununnga. Taamaammat aamma isumaqarpunga peqqinnissaqarfiup iluani tarnimikkut nappaatillit taavalu arlaatigut tassuuna ikiortariallit aamma qanoq suleqatigiissutigisinnaanerlugit aamma ujartussallugu. Aamma una peqqutigalugu ilaatigut maanga Danmarkiliartitsisaratta ilaa, taamatut tarnimikkut nappaatillit pinerlussimappata taava Danmarkimi katsorsartigiartortaratigit isumaqarpunga taanna pingaartorujussuaq aamma suleqatigiissutigissallugu. Mimi Karlsen, qujanarujussuaq piffissaqarfigisinnaagatsigut. Unnullu naalluarniariuk. Jens Sera, tassa peqqinnissaqarfik nunatta akisussaaffigigava oqartussaaffigalugu. Taamatut Folketingimi qineqqusaarutigineqarnera inuit uparuartorpaat nunatta akisussaaffigimmaggu. Taavalu Mimi Karlsenip oqaatigalugu misigisimalluni suleqatissarsilluni. Taanna arlaatigut qanoq eqqarsaatersuutigaajuk? Ila, aappaatigut tupinnarpallaanngilaq soorunami aamma qineqqusaarnermi eqqartorneqarnera. Ila, peqqinnissaqarfimmi sullissineq inuiaqatigiinni eqqartorneqartorujussuujuaannarpoq. Aamma politikerit qineqqusaassagamik soorunami eqqarsaatisarpagut suunukua inuiaqatigiinni eqqartorneqartut soqutigineqartullu. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq siullermik oqaatigissallugu arlaatigut aamma ila qineqqusaarutigineqarpat. Kisianni taanna oqaatigereerlugu ilumoorpoq peqqinnissaqarfik nunatsinni akisussaaffik tigoreernikuuarput. Taamaattumik Folketingimi qineqqusaarutigineqarsinnaavoq kisiat arlaatigut Danmarkimi Danmark ikiorsiissuteqarnissaa pineqassappat taanna naalakkersuisuninngaanniit saaffiginnissutaasariaqarpoq. Ila naalakkersuisut maani Inatsisartut piumasaat nuna sinnerlugu. Maani taakkuupput akisussaasut ingerlatatsinnut. Taava. Ja. Tassa maanna maani Nuummi partiit ilaannut Naleqqakkunnut suleqaterput Pikki P. Kleist aajuna piareerluinnartoq takusinnaavarput. Pikki, Naleqqakkut ataatsimoorfianni qanoq ippisi? Tassa maani Hotel Hans Egede neriniartarfiani Gertrud Raskimi Naleqqami, Naleqqameersut qinigassanngortittullu maaniilereerput, nuannatilereerput, pingaartumik aamma kisitsisit takkullattaasut takugaangamik immaqa imminnut horaartuuttarput. Taamaattumik nuannattorujussuupput. Maani nikorfaqatigivakka Kirsten Fencker aamma Juno Berthelsen. Siullermik Kirsteni. Qanoq misinnarpa taamatut misileernaarluni? Pikkunaqaaq, nuanneqaaq. Sualummik ullumikkut ulloq inuit qiimarrallutik saniorpuagamik qinersiviup eqqaani. Assorujussuaq ulloq nuannerpoq nalluittorsiorfiullunilu. Juno, Juno, illimmi qanoq misinnarpa taamatut misileernaarluni? Pikkunartorujussuuvoq, uangaana aamma una aamma oqaatigineqarpoq, oqaatsigut pikkorissiartuaarama, taakkua sassarlunga pisortatigoortumik atorlugit, qanoq attortinnalaarnikuuvoq, nuannertorujussuuvoq aamma tapersersuisorpassuit tassa saaffiginnittaramik oqarlutik nuanneq oqaatsigut ataqqigakkit atorluarlugillu. Ulapingaatsiarsimassuusi. Aamma? Ulapingaatsiarsimassuusi taava tungaanut misileernaarassi. Tassami assut nuanneqaaq. Takusinnaavarput aamma massakkut Itillermi 80 procentinngajak tassa Naleqqakkunniippoq. Nuannaaqaagut, pissangaqaagut. Kirsteni, illit aamma tungaanut ulapaarsimassuutit. Ilaana, ullaami unnummut, ullaaq iterutta Folketing, unnukkut innassaagut suli Folketingi. Piareersarnerat ataqatigiissaarinerillu Junulu kingusinnerusukkullu Hansilu ulapputiginikuuqaagut. Massakkut kisitsisit takkutillattaartut eqqarsaatigalugu qanoq neriuuteqarpisi, tassami qinigaanissarsi neriuutigissagunarsimassi, qanoq neriuuteqarpisi? Tassa neriuuteqarluarpugut aamma kisitsisit takkutillattaartut isumalluarnartupilussuupput, nuannisaqaagut, unnuk nuanneqaaq. Juno, illimmi qanoq neriuuteqarpit? Tassami soorunalimi neriuppunga Folketingimi qinigaassasugut. Pissanganaqaaq, takusinnaagatsigu aamma malugisinnaagatsigu inuppassuit kalaaleqatigut eqeersimaalertut. Tassa politikkerput uagut ersarissiartortoq aamma tiguneqarluartoq nuannaarutigassavarput. Qujanaq, nuannisarisilu. Taava Ja, Pele Broberg. naatsukullammik apererusuppatsigit, kisitsisit takkutillattaalerpoq, qanorippa maannamut ingerlanersi? Tassa aatsaannaq tupaallalaarpugut, paasigatsigu Itillermiorpassuit Hansi aallartikkusukkaat nunaminniit. Naa, nuannaaqaagut soorunami kisitsisit takullugit. Uagutsinnut pingaaruteqartorujuusimavoq, ataatsimeersuarnerup kingorna inuppassuit upperinngisaat Naleraq suli nunaqarfinnik illersuisutut inissisimanera, taamaammat pissangasimavarput aamma immikkoortortaqarfigut sineriammiittut nunaqarfinniittut qanoq tigulluarsimaneraat una qineqqusaarneq, taama massakkumut nuannaarutigisorujussuuarput inernera. Tassa naammagisimaarparsi maannamut inissisimanersi? Tassami kikkut sassartut ajugaarusunngitsut, kisianni tassa uagut anguniagarput tikkuussisumik inissiinissaq qanoq ingerlasimava massakkumut Naleraq, ajunngitsorujummik uagut nalilerallaqqivarput suu. Pissanganaq. Unnuk manna kikkunuku nipilersortorigisi? Eigil Petersen Trio, taava immaqa inuttaata ilisaritikkumaarpai. Eigil ilisaritilaarniaritsi. Nå. Setsi, Kapalu, Eigil. Ja. Tassa taamaasilluta Naleqqaminngaanniit taamatut sangassiilaarpugut, studiamut uterpugut. Ja, qujavugut Pikkimut, Nalerarmiut nuannalluataalereersimapput, tassa unnummulli nalunaarutisivarput aammami oqaluttuarivaa pulaartullu tamatta oqartussaaqataanerat nalliuttorsiutigineqarnera. Taamaattarpoq. Uku sassarlaat oqaloqatigineqaqqammerput Juunukkut Kistallu. Illit sassaqqaaleravit, qanoq misigisimanarpa? Pissangasorujorujussuunikuuvunga aamma, tassa misilittagaqarfiginagu taamatut ilaa inuppassuit akornanni imaluunniit saavanni oqalugiarnissaq imaluunniit oqaaseqarnissaq. Ernumangaarama Ilulissani qineqqusaaqqaaratta timersortarfimmi, sajungaarama issiaannarrattussaagaluarluta tassa nikuillunga oqaaseqarpunga qineqqusaaqqaaqqaarama. Aamma eqqaamavara nererpiarsinnaananga qineqqusaaqqaarnialerluta tassani Ilulissani. Kisianni aamma naatsorsuutigivallaanngikkaluarpara qinigaalluarlungali tassani sassaqqaarama. Pissanganartorsiornartupilussuuvoq kisianni aamma tupaallannarluni, akisussaafferujussuarmik ilaa tigusilluni taamatut. Kisianni tassa nuannerpoq, aamma ilisarnarpoq taamatut soorlu qinersinerup nalaani ulloq taanna nalliuttorsiorfiusoq, sukataarujorujussuarsimalluni, sapaatip akunnerpassui, ilaatigut ilai aamma qaammaterpassui piareersartarput ilaa. Taavalu ulloq taanna nallerpat qinersivik matuppat taava tassa iliuuseqaqqissinnaanngilagut, utaqqiinnartariaqarpugut. Tassa eqqumiitsorujussuusarput taakkua akunnerit, aap, utaqqinerit. Lars Emil, politikeriittoqaagavit immaqa taamatut aperinngikkaluarlutit kisianni taamatut qineqqusaarnermi tunuaniittut sulisut piareersartut allallu qanoq isumaqartigiva taamatut sassarluni? Pingaartorujussuanngornikuupput, taama oqarpunga, qanga partiiqanngikkallarmat qinigassanngortittut namminneerlutik attavissarsiortarput. Namminneerluta angalaniarsarisarpugut. Eqqaamavara taamanikkut uanga qineqqusaaqqaarama Folketingimut 1973. 26 ukioqarlunga. Grønlandsminister Knud Hertling unammillugu Avannaata Qinersiviani. Aap, quianartortoqarpoq ilungersoruttorluta katersortarfiit arlaanni Avannaani Ilulissaniunnguatsiarpoq. Oqalugiarlunga tassa sukataaruttorlunga nipangiallanniariarama arlaannik oqartoqarpallakkami iluliarmiorpaluffallaaralluni. Uummaassuli qalatsip maminngilaq. Tassa ila akunnattuaallakkaluarlunga ingerlaqqittariaqarlunga. Illarnartunik ilaannik pisoqartarpoq aamma. Kisianni tassa partiiqanngikkallarmat qinigassanngortittut taavalu ikinnguttaat suleqatissarsiarisaat sinerissami taakkua annerpaamik suliassaasartaat plakatilersuineq taamanikkut. Aap. Maanna, maani studiami suuffatsinni tassa qinigassanngortittut tunuaniittui Nik Dorthea pulaartoqartussanngorput takanna. Tassa maani issiaqatigivakka Ole Aggu Markussen taavalu Søren H. Lynge taamatut ilaa. Ilissi tassa qineqqusaartunit tunuaniittarpusi, qineqqusaartut takusarpagut kisianni aamma tunuaniittoqarpoq ilissi tassaasarpusi aamma piareersaaqataasut. Ole Aggu, illit una qanoq piareersaasartutit? Tassa uagut aaserli aallartippugut ilisimakannileratsigu qinersisoqalersoq. Imaluunniit qinersitsinissamut immaqa suaaruteqartoqarsinnaanngortoq. Taava siulersuisuunerit siullermik aalajangersaatissimagaluarput qanoq suleriuseqartoqarnissaanik aningaasat qanoq qassiussanersut qanorlu atorneqarnissaanut tunngatillugu. Taava tassanngaanniit soorunalimi aamma qineqqusaartussat kikkuusaneri suliaralugu aallartissimavarput. Piareersaatissallu pappilianik tunnganerusut soorlu plakatit qanoq isikkoqassanersut. Sunarupparujorujussuit ulluinnarsiutigalugit aasarli ingerlaterujoorsimavarput. Taava qinersisitsinissaq suaaruteqarmat soorunalimi allatorujussuaq sulilluta aallartippugut. Aamma Inatsisartut suli ataatsimiikkamik taamaakkami ulappusipiloorlusi. Ja. Taamaappoq. Ilissimi suuluaruk. Taava Inuit Ataqatigiinni uagut aallartikkatta tassami qinersinissaq nalunaarutigineqarmat aallartisarpugut. Taavalu uanga ataqatigiissaarisuunerullunga taavalu sinerissanut pilersaarutinik assigiinngitsunik angalanissanik taavalu qineqqusaarnissanik assigiinngitsut piareersarlugit taavalu maani Nuummi qineqqusaarnermut atortorissaarutinik aamma piareersaalluta aallartisarluta. Suna ulapinnarnerpaava ilissi tungissinninngaanniit? Tassa uagut Inatsisartut ataatsimiikkamik oqareernittut taava immikkut ataqatigiissaarisoqarpugut allaffitsinni. Inatsisartut suliai unissinnaaginnamik ingerlassaagamik qaavatigut. Taava tassa ila aallartinniarnermi pinerit tamaasa una pisarpoq, qineqqusaartussat assersuutigalugu uagut sisamat. Annerusumik imminut ilisarisimagunannginnami soorunalimi aallaqqaammulli. Qinersisitsinissamullu suaaruteqarnermut ulloq taanna aamma uagut saqqummiullutigit kikkuusanersut. Sungiunniaqqaarsimapput aamma. Taamaakkami sapaatip akunneri siulleq qanoq oqassuugut, tassami unerusimanngiffiusimavoq aamma sungiunniaqqaartussaagamik aamma imminnut qanoq ila sammiveqarniarnerlutik ataasiakkaarlutik inuttut pingaaruteqartupilussuugami. Taanna qaangermassuk eqqissiviulluta uagut qineqqusaarpugut. Taama oqarusuppunga. Suleqatigiilluaramik assut aamma imminnut sammillutik immersoqatigiillutik isummersoqatigiillutik namminersortorujussuullutik ingerlagamik. Soorunalimi immaqa allaasimassagaluarpoq, akiuuttorujussuusimasuugunik imaluunniit illersuaqartorujussuanngortussaagaluarnertut ila nipeqaleraluarunik qularnanngilaq tunuliaqutaasugut sulinerujussuusimassagaluarpugut. Kisianni taanna misiginngilarput ajunngitsorujussuarmik ataqatigeeqqissaarlutik, erseqqissunik oqariartortarlutik suligamik. Uagut, ja, eqqissisimanerugut immaqa. Tunuaninngaanniit piareersartorujussuusi, ataguli kisitsisit qanoq inerneqarnersut takoriartigit, Nuummi kisitsisimi piareerikatassimapput, sukkasoorujussuupput, atagu takulaariartigit pissanganartut. Yes, tassa. Nunatsinni illoqarfiit annersaat Nuuk kisitsisit naammassisut. Maanna takusaqarfigilaassavarput, aajunalu Nuummi kisitsisit. Inuit Ataqatigiit Nuummi qinersisinnaasut affai 50 procent taasiartorsimapput, taakkunani Inuit Ataqatigiit 34,6 procentinik qinerneqarsimallutik, Siumut 24,3 procentinik, Demokraatit 23,1 procentinik, Naleraq 10,4 procentinik, Atassut 2,5 procentimik kiisalu attaviitsoq 1,6 procentinik. Kisianni uani takoriarutsigu kisitsisit allarujussuupput tassa, talerperlerpaamik takusinnaavagut, qanoq siuariartoqarsimanersoq, qanoq kinguariartoqarsimanersoq. Inuit Ataqatigiit 11 procentimik appariarsimapput qinersisai, illuatungaani Demokraatit 11 procentimik qaffariarsimallutik. Sara, qanoruna taanna una kisitsit oqaluttuartoq? Tassa siullermik naatsorsuutigineqarsinnaasutut isikkoqarpoq. Partii Inuit Ataqatigiit Nuummi qinigaalluartarput aamma Siumut tulliusarlutik ilaa. Tassani allannguuteqarujussuartoqarsimanngilaq. Kisianni Demokraatit taamatut siuariartiginerat isumaqarpunga Anna Wangenheimimiittoq. Anna Wangenheim qineqqusaartorujorujussuuvoq. Aammalu partiimini sassaqateqaraluarluni annaannaavingajak nuisarpoq. Taamaammallu inuttut qinigaalluarsimanera aamma kisitsisini uani takusinnaavarput. Kisianni aamma una immaqa eqqaaneqarsinnaavoq naalakkersuisooqatigiinnermi akisussaaffimmi maani nunatsinni tigusisimasut soorunami aamma partiit marluk taakku Inuit Ataqatigiit Siumullu qanoq oqimaaqatigiissagassaat Folketingimut sassarnermi annertusarput, naak immikkooraluartut soorunami sunniuteqarsinnaasaramik. Taamaammat soqutiginarsinnaavoq aamma partiit allat uani siuariarluarpasimmata. Aa, Jens Erik, uani qinersivik annerpaaq immaqa taamatut oqarta Nuuk, taamatut qinersisartut affai 50 procent taasiartorsimaneri. Qanoq taanna illit nalilersinnaaviuk? Siullermik immaqa takeqqaalaasagaluarparput taava qinersisut qanoq. Aap, una. Kingullermiit sanilliullugu. Una tikeqqaalaanngulaarlutigu. Aap. Tassa Nuummi qinersisimasut imatut inissipput Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz 2227-nik taajunneqarsimavoq. Taava Demokraatininngaanniit Anna Wangenheim 1535-nik taajunneqarsimalluni, Siumumeersorlu Aki-Matilda Høegh-Dam 1465-inik taajunneqarsimalluni. Taamatut inissinnerat immaqa nangeqqilaariarutsigu Jens Erik. Taamatut qanoruna oqariartortoq maani Nuummi qinersisimaneq? Nuummi qinersisimanermi tassa ukua kisitsisit takusutai imaappoq ila Anna qinerneqarluarsimavoq, aamma takuneqarsinnaavoq Aki aamma qinerneqarluarsimasoq. Ila soorlu taama isikkoqarpoq, kisianni Aaja siuttuugaluarluni suli kinguariarsimalluni. Taamaattumik Aajaminngaanniit taakkua kisitsisit nuussimapput Annamullu Akimullu, aamma soorunami Hans takusinnaavarput ilanngulluni. Aap. Kisitsisinik ajorusassaanngitsunik taaneqarsimasoq. Taakku kisitsisit Nuummiittut kingumut qiviaqqikkumaarpugut unnuup ingerlanerani. Demokraatit maani Nuummi ataatsimoorfiannukassaagut. Suleqaterput Noah Mølgaard maanna piareersimalerpoq. Noah, Demokraatit qanoq ippat? Tassa kisitsisit nuisaqattaartut kingulliit najoqqutaaluit aajukua suaartarnertalerlugu nuannaartupilorujussuupput. Qinngutsinni Café Tamumiippugut, tassa Demokraatit unnuk manna unnuk qinersivimmi katerisimaarfianniippugut. Ajunalu Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik, siullermik unnuk qanoq maani atussamaarpisiuk? Tassa nuannisarluta atussuarput. Tassa sivisuumik sukataarunnikuuarput una. Aamma suliaq naammassivarput maani qinersisartut aalajangiisussanngormata nuannaarluta. Nuannaralugulu tamatta oqartussaaqataanerat ataani inuunerput atussuarput unnuk manna. Suu. Maani susoqassamaarpa unnuk manna? Tassa nuannisaassuugut, nipilersortoqassooq, inuit eqqissisimaartugut ilaa nukersornikut annertuumik ilaa nuannersumik unnuk atussuarput qanorluunniit inerneqaraluarpat. Kisitsisit takkussapput kingulliit tassa nuannaarutigisorujussuuasi, qanoq tiguisigit? Tassa malunnarpoq Demokraatit sineriak tamaat aamma Nuummi siuariartut annertuumik. Taanna soorunami nuannaarutigaarput aamma isumaqarpugut takussutissiisoq allannguisoqarnissamut piumassuseqartoqartoq. Taamaammat isumalluarpugut aamma siunissamut. Suliaq annertuut suliarinikuusarput, sukataarutiginikuusarput, soorlu inuiaqatigiinni malunnartumik nikisitsiartortoq, taannalu nuannaarutigaarput. Aamma eqqartorneqartoq taanna tikiinnariannguarutsigu. Tassa kisitsisit takkussartut kingulliit takutippaat Anna Wangenheim taaguunneqartorujussuusoq. Anna, maannamut kisitsisit takkussartut qanoq tiguigit? Tuppassernartorujussuuvoq aamma tulluusimaarutigivara tatiginninneq taama annertutigisoq takutinneqarmat. Tulluusimaarutigivara aamma soorunami piareersimasutut misigisimavunga aammalu ilungersuutigissavakka taasineq tamarluinnavimmik. Soorlu aatsaannguaq Nuummi kisitsisit 11 procentimik siuariaat. Sunaana iluatsimmat taamatut kisitsisit isikkoqalersut? Isumaqarpunga immaqa unneqqarissuseq taavalu torersumik suleqatiginnikkusussusermillu oqariartorneq annertoorujussuarmik inuiaqatigiinni aamma pingaaruteqartoq. Toqqissisimanermillu aamma immaqa ingerlatsisimanerput tassuunatigut massakkut akilerneqarpoq. Taava tassa suli kisitsisinerit immaqa unnuap qeqqata tungaanut ingerlagallartussaassapput. Taamatut isissagussi isissanngikkussiluunniit maannamut angusat ilissi Demokraatini qanoq atorsinnaavisiuk? atorluarsinnaaqaarput. Imminermini takutitsivoq, tatiginnittoqarpoq, aamma allannguerusuttoqartumik aamma oqariartortoq pimoorulluutigivarput, tullissaanut aamma piareersaatigilluassavarput, kisianni inerneri suli naammassinngillat, pissangalluta malinnaasuugut aamma piareersimajumaarpugut taassuma kingorna. Tassa qaammat missiliuinnarlugu matuma siorna statsminister Mette Frederiksen nalunaarpoq tassa ullamikkut Folketingimut qinersisoqassasoq. Qaammat missiliuinnarlugu qineqqusaarneq qanoq issimava? Takivoq aamma kisianni eqqartukkagut itisilerpallaarneq ajoratsigu taannartaatigut kipiluttunalaarsimavoq. Kisianni isumaqarpunga sapinngisarput tamaat tassa politikkerput siammarterniarsimavarput. Inuiaqatigiit oqaloqatigalugit qanimut malinnaatillugit. Taamaammat isumaqarpunga takigaluarluni kisianni aamma. Ja, nuannaarnermik, ja, ja. Iluatsilluarpoq aamma takisimavoq aamma Inatsisartorlutalu aamma suligatsoorunami sunniuteqarpoq tamanna. Unnuk naalluarniarisiuk. Qujanaq. Tassa maani Demokraatit katerisimaarfiat tassa maani kisitsisit. Aajuku tassa kisitsisit takkussortut oqaasertalersorlugillu nuannaarutigivaat. Taava tassa qinngutsinni, Nuummi qinngutsinni Café Tamuminngaanniit KNR TV paarlakaatitsivianut uterteqqipparput. Ja. Suu, nuannattorsuupput. Suu. Aamma maani issiaaraluarluta nuannaartorujussuuvugut ilaa taakkuulluta. Aamma. Pissangasorujussuullutalu. Ja, suu. Tassa maanna suleqaterput Qaqortumiittoq ilaqutariit, aap. Maani kisitsisit takoqqaalaararput. Uangaana siuaallattoortunga. Ilumoorputit. Sukkummaa takusarpaat. Tassa taanna toorukku una peqqaalaassavara. Aap. Uangaana. Aap, yes. Aajuku. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu tassa maanna. 66 procentit taagueriikatassimapput. Ja. Sukkaq aatsaarlu qulinngulerluni. Kisinneqariikatassimapput. Ja, taavalu massakkumuugallartoq nunatsinni qinersisinnaasuni 29 procentit taasiartorsimapput. Siumut maanna siuttuugallarpoq, Inuit Ataqatigiit aamma taakkua kisitsisinik imminnut malittorujussuupput, kiisalu Demokraatit pingajuattut inissillutik Naleraq, Atassut kiisalu aamma maanna attaviitsoq una aamma 100 sinnilaarlugit taaneqarsimalluni. Massakkumut 68 procent missaat kisinneqarsimapput, Sara. Tupaallappit? Naa, isumaqarpunga qineqqusaarnermut malunnarsisorujussuunikuusoq, Siumukkut qineqqusaarnerat ingerlalluartupilussuusoq, taavalu aaja qinigaaffinni marlunni sukataarujussuarnikuulluni ersialaartupilupilussuunikuullunilu suliassaqarfigisorparparparujussuit suliaqarfiginikuullugit, soorunalimi aamma saassutarineqaannaavinnikuusoq uani qineqqusaarnermi. Taamaammallu qanoq artornangaatsiarsimassaaq aajaalluni. Ila taamaammat, kisianni, ja, politikkikkut qanorsuarluunniit sulisimagaluarluni qinersisartut. Suu. Tassa taamaammat aamma uanga tupaallappallaanngilanga imatut, partii sorleq anginerussanersoq uani nikimmata. Assersuutigalugu aamma Siumukkut sassartitaqarput sisamanik, Inuit Ataqatigiit pingasut. Tassuunatigut aamma apeqquserneqarsinnaavoq qanoq piareersimatigisoqarsimanersoq, assigiinngitsutigullu immaqa aamma piareersarnerni suut eqqumaffigineqarsimasussaagaluarpat. Kisianni taakku apeqqutaavallaaratik uani pineqartut tassaammat 90-inut kisitsisinnaanissaq. Isumaqarpunga partiit taakkua massakkut maannakkoqqeqqissaaq assigiinngissutigisaat tassaasoq. Siumukkut Socialdemokratiupput, Javnaðarflokkurin Savalimmiuni qinigaasut aamma Socialdemokratiupput. IA-kkut piumasaqaatitalimmik oqarnikuupput massakkut Mette Frederiksen tikkuarsinnaallugu. Taamaammallu danskisut taasarpaat kongemagerinngorput, taanna tassa qinersinerni aalajangiisuulluinnartunngorput IA-kkut. Taannalu soorunami kinaagaluaraanniluunniit kissaatiginartorujussuuvoq. Ja. Kisitsisit ukua qanorpiaq isikkoqaraluarpata. Lars Emil, nappaavutit. Siullermik qinersineq naammassiteqqaalaariartigu. Kongemageri oqalulinnginnitsinni. Kisianni isumaqarpunga ataatsimut isigineqartariaqartoq taakku Atlantic Avannaaninngaanneersut. Ataatsimoortumik ila maannakkut immikkoorterluta ukua Socialdemokratiup, ukua Socialdemokratiup. Tamarmik taakku pingasut Mette Frederiksenimut toqqaaniarlutik nalunaareernikuupput. Tassuuna assigiilluinnarput. Suliassaallu naalerpoq pingasuullutik, inangerniunnatik, pitsaaniunnatik, oqalunnatik uanga pitsaaneruvoq illit pitsaanngilaq. Ataatsimoorlutik. Savalimmiormiut ataaseq kalaallit marluk. Suli kikkuunissaat erseqqissumik nalusagut. Taakkua ataatsimoorlutik suleqatigiittariaqarput. Taamaaliorneq aatsaat angusaqarsinnaapput. Immikkoortitaarlutik imminut saqqummiussaminik ujarlertik pigunik iluatsinnavianngillat. Ataasiakkaanut taamaallaat iluaqutissanik iluatsissapput. Taanna aamma ileqquuleriartorama massakkut politikerit akornanni oqallittarnermi ila imminut nersorneq. Taanna isumaqarpunga kalaalerpalunnerunngitsoq. Ila suleqatinik nersorinninneq aamma taanna kalaallit ilisarnaatitta ilagaat. Taanna atornerusariaqarparput. Neriuppunga aamma taakkua qinigaasussat kikkuugaluarulluunniit. Suleqatigiinnissaq anersaaralugu, Savalimmiormiorlu aamma suleqatiseralugu. Taakkua taamaaliorneq aatsaat ataatsimut angusaqarsinnaapput pitsaasumik Kalaallit Nunaannut taavalu Savalimmiunut. Imaanngitsoq Savalimmiuni Socialdemokraatinut, Kalaallit Nunaanni Socialdemokraatinut, IA-mulluunniit. Kisianni Kalaallit Nunaannut Savalimmiunullu. Tassa taanna iluaqutissat uiagassaat. Taamaattumik taakku qinerneqartut. Tassa takuarput nuannattut partiit Naleqqakkusut aamma nuannapput Demokraatillu. Kisianni aamma eqqissisimaartoqarpoq ilaqutariit Qaqortumiittut Nina Vivi pulaagai atagu alakkalaariarlusi. Aallartilerpugut. Aajuna aallartittupilussuuvoq. Hej Nina Vivi, kikkunniippit una? Aap, tassa. Muunakkunni aappariit Muunalu Aattukkunniippugut. Tassa maani qinersisut malinnaaffigaat. Muuna ilissi qinersisoqartillugu susarpisi? Tassa uagut marluagajuttarpugut uigalu, meeqqat aallakaanngikkallarmat tassami. Aallakaariarmata inerlutik tamarmik. Taava uagut marluagajuttarpugut, uagut marlukasiulluta. Arlaatigut pingaartorsiortarpisi? Imaattorsuaq pingaartorsiorneq ajorpugut kisianni tassa eqqissisilluta ila nerilluariarluta viinnisulaarluta taava unnukkut taamatut kinguleqiuttarpugut massakkut. Tassa massakkut Danmarkimi statsministerinngortussat qanittuaraaranngippalupput taavalu kalaallit isertitassavut imaassinnaasoq qinersisariaqalissasut pissanganassooq taanna qanoq isumaqarfigiviuk? Uu, pissanganaqaaq. Tassami aatsaat aamma qanittukkut ila imaattortusarparput. Qanoq taama tappavani ingerlanerat. Kiagutserujussuassavaatigut immaqa. Aamma ullorpassuit sagunarput. Pissanganaqaaq. Una qineqqusaarfik qanoq isumaqarfigiviuk? Assorujussuaq ima pikkorinaarpakka inuusuttut, inuusuttunnguit malunnangaarami ilinniarsimasut ima saqqummertut. Ammallutik, aamma ilisimasaat aamma amerlanerujussuarsimasut malunnaramik. Isumalluarfigisorujussuuakka uanga. Qujanaq. Massakkullu tassa uinnut Aattumut saariarutta. Aattu, illit tassa ukiorpassuarni aamma politikkimi malinnaasimavutit. Suna illit pingaartitariviuk? Uanga pingaartitarinerua inuiaqatigiinnit atugarliornerusut, pissakinnerusut imaluunniit atugarliortut pissakinnerusut taakkua illersorujuuppakka. Tassani imaappoq inuit taamatut sulissusiumasut inuiaqatigiinnik taakkua tassa uanga qaninnerpaasarpakka. Tassa imaappoq taaguusarsussagaanni ullumi qanoq qalipaateqarnersut uanga inuusuttuullungalu aamma pingaartumik inersimanerulerama qalipaatiga aappilleriartuinnarsimavoq. Ima ullumi tunguusaavoq. Soormita tassa aappaluttuujuaannarsimasutit? Tassa tamanna pissuseqarpoq. Uanga meeraavugut 40-kkunni meerannguuvugut taavalu nunaqarfipput piniartuinnarnik, piniartuinnangajavimnik inoqarluni. Tassanilu ilaanni misigitinneqartarpugut, soorlu qajaasut taama oqartarpugut qajaasut, qaannat ajunaartut nuliaat qitornagu pissarliuleraangata ikiortissaaruk piniussisussaarukkaangamik assut ajorsalersaaramik uagut,